Saygılı musaafirlär, sevgili vatandaşlar, dostlar, pay alannar. Gagauziya Başkanı Evgeniya Guţul. Gagauziya Halk Topluşu başı Dmitriy Konstantinov. Уважаемые гости, просим занять свои места. Мы начинаем. Добрый день всем! Herkezinä seläm, musaafirlerä, bizim gagauzlara, bizim gagauz sevgili insannara. Büün bu yortu çok önemli yortu bütün Gagauziyaya. Bän hepsinä isteerim sölemää, ani bizim evlerimizdä, bizim Gagauziyamızda olsun saalık, usluluk, bereket. Bu şarap yortusu isteerim, ani sizin hakınızda kalsın çok zamannara. Ani büünkü keyfi alaysınız da unutmaysınız hiç bir zaman. Şindi biz yaşêêrız biraz zor vakıtlar. Ama bän bilerim, birliktä biz, gagauzlar, bu zamanı, zor zamanı geçecez. Deyni bizim gagauz insanı çok kuvetli, çok serbestli. Ondan da bizdä hepsi islää olacek. Bu yortuylan taa bir seret sizä kutlamaa isteerim. Büünkü tradiţiyalarımızı, gagauz şarabını dadaysınız, imeklerimizi dadaysınız, da bizim kulturamızı ileri götürelim. Bizim dilimizi üüksek tarafa pindirelim. Unutmayalım dilimizi, kulturamızı. Yaşasın Gagauziya, yaşasın bizim halkımız. Saa olunuz. Saygılı musaafirlär, dostlar, pay alannar. Geldi o gün, açan fıçılar datlı şaraplan dolu. O gün, açan gagauzlar musaafirleri hem dostları karşılêêrlar. O gün, açan geçmiş, şindiki hem gelecek zamannarın arasında siliner sınırlar da üzä çıkêr adetlär taa dedelerdän kalma. Geldi o gün, açan sepetlär dolu tatlı, gözäl, şıralı üzümnärlän. Güz geldi, üzümnär doldu, gözäl kızlar baaya çıkêrlar. Şurada çotun altında Saşka gül-gül üzüm var. Sepetlär artık doldu, kızlar işledi, çocukları çaarêrlar. Saygılı musaafirlär, geldi o gün, açan şarap Anadoludan verer güneşli hem halis dadını duruk şaraba. Sevindireräk Gagauziyanın çalışkan insanını, ödülleyeräk şenniklän hem iiliklän. Çünkü bütün yıl çorbacılar dinmäz, ter döktülär ki büün bizim olsun kolayımız buyur etmää musaafirleri. İşläyin, çocuklar, zaman geldi. Çekirgin aladın, kasabaya yolladın. Çekirgin aladın, kasabaya yolladın. Çocuklar şırayı dadêrlar, yortuya hazırlanêrlar. Saygılı dostlar, geldi o gün, açan gagauzlar çotralarını doldurup musaafirleri ikram ederlär, da kassın yortusuna teklif ederlär. O gün, açan Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri alatlêêrlar en büük meydanına, ki kutlamaa yortuylan. O gün, açan geldi vakıt datmaa eni şaraptan, adayarak halklar arasında dostluk hem kardaşlık, adayarak biri-birimizä saalık, kısmet, usluluk hem bereket gelän yıla. Hadi, gagauzlar, karşılayın paalı musaafirleri. Saygılı musaafirlär, Gagauz şarap yortusuna hoş geldiniz! Zaman hayır olsun, paalı dostlar, saygılı musaafirlär. Hoş geldiniz bu gözäl, sevgili güz yortusuna. Gagauz şarap yortusu 2023. Добрый день, уважаемые жители и гости Гагаузии и Республики Молдова! Мы рады вас приветствовать на главном событии этой осени — Гагауз шарап ёртусу, фестивале вина, впечатлений и гагаузского гостеприимства. Bună ziua, dragi prieteni și mulți stimați oaspeți! Suntem foarte bucuroși să ne întâlnim toți împreună la sărbătoarea vinului a Gagauziei, Gagauz şarap yortusu. Gagauzlar bilerlär şarap yapmasını hepsi özelliklerini, hem dä becererlär esaplan hem düşünceli onu içmää. Şarap içerlär ayledä zor iş günün sonunda hem yortularda, şen konuşlarda dua ederäk çorbacıya saalık, gagauz tarafına da ilerlemäk. Gagauz şarabında belli olêr gagauz halkın istoriyası, kulturası hem yaşamak adetleri. Onuştan her yılın Gagauziyada Gagauz şarap yortusu festivalin geçirilmesi haklı oldu. Şarap festivali dirilder hem üüselder baacılık hem şarapçılık kulturasını. Şarap mahsulların prestijini destekleer, gösterer milli adetlerimizi, bizim kulturamızın zenginniini. Kendi meraklı hem gözäl programınnan turistleri çeker. Yortuya herbir katılan var nicä şarapçılık adetlerinnän, gözäl aşçılık kulturasınnan tanışsın. Gerçek kaurmadan, datlı sarmalardan, gözäl kokan eni şaraptan datsın. Milli çimçirik oyunnarın hem türkülerin gözälliini görsün. Büün, bütün gün Komrat merkez meydanında herkezin zäädini açık kucaklan bekleer milli aullar hem onnarın çorbacıları. Из года в год количество гостей и участников фестиваля увеличивается. Появляются новые друзья, укрепляются дружбы между народами, увеличивается число туристов, желающих познакомиться с культурой, богатой культурой гагаузского народа. Ведь тёплое солнце, вкусное вино и гостеприимство Гагаузии — слагаемые качества и вдохновляющего праздника Гагауз шарап ёртусу. Gagauz şarap yortusunu 2023 açmaa deyni söz veriler Gagauziyanın başkanına Evgeniya Guțul. Gagauz televizionu, halkın televizionu. Herbir katılan var nicä şarapçılık adetlerinnän, gözäl aşçılık kulturasınnan tanışsın. Gerçek kaurmadan, datlı sarmalardan, gözäl kokan eni şaraptan datsın. Milli çimçirik oyunnarın hem türkülerin gözälliini görsün. Büün, bütün gün Komrat merkez meydanında herkezin zäädini açık kucaklan bekleer milli aullar hem onnarın çorbacıları. Из года в год количество гостей и участников фестиваля увеличивается. Появляются новые друзья, укрепляются дружбы между народами, увеличивается число туристов, желающих познакомиться с культурой, богатой культурой гагаузского народа. Ведь тёплое солнце, вкусное вино и гостеприимство Гагаузии — слагаемые качества и вдохновляющего праздника Гагауз шарап ёртусу. Gagauz şarap yortusunu 2023 açmaa deyni söz veriler Gagauziyanın başkanına Evgeniya Guțul. Спасибо. Спасибо ещё раз. Ещё раз здравствуйте. Невероятная красота. Действительно, прям нет слов. Дети, вы невероятно талантливые, красивые. Спасибо большое вам. Я знаю, что сейчас на этом мероприятии участвовало более 600 детей. Талантливых, красивых, ярких. Спасибо организаторам, управлениям культуры, управление АПК за организацию этого красивого праздника. Спасибо спонсорам, то, что помогли, чтобы данное мероприятие состоялось. Я желаю вам получить массу удовольствия. Праздник только начинается, а в конце вас ждёт сюрприз. Поэтому добро пожаловать и хорошего всем настроения. Спасибо. Söz veriler Gagauziya Halk Topluşu başına Dmitriy Konstantinova. Zaman hayır olsun, Gagauziya! Добрый день, Гагаузия! Büünü bütün ürektän isteerim kutlamaa sizi, hepsinizi Gagauziyanın en üüsek yortusunnan, Kasım gününnän. Bu günä karşı isteerim sölemää, bizim hepsi halkımız, bizim insannarımız başarardı çalışmaklarını kırlarda. Hepsi erlär sürülüydülär, ekiliydilär, hayvannarı hepsi evä getirärdilär, kapardılar evdä. Şaraplar maaza içindä, fıçılarda dolu, tavannarda ekinneri tertiplärdi hepsi insan, piinirleri baskıya koyardılar küplär içinä, hazırlanardılar kışa görä. Bilärdilär, ani havalar suuk olacek. Siz bilersiniz, ani büün dä nasıl bizim dedelär eveldän, biz dä sizinnän toplandık bu meydana. Onnar çıkardılar hepsicii genä meydana, yollanardılar göstermää, üündürmää kendi mallarını. Bu günä görä bizim hepsi insan bilärdi, kimdä taa kaavi hayvannar, taa kaavi beygirlär, kimdä inekleri taa besliydi, kimdä sütlär taa iiydi, kimdä piinirlär, bilärdilär, kimdän gitmää almaa, satın almaa. Büün bizdä olacek sizinnän vakıt, olacek zaman, nezaman biz dä gezmää, büün görmää bizim hepsi adetleri, görmää bizim tradiţiyalarımızı, nasıl gagauzlar yaşardılar, hem nasıl bu günä dooru yaşêêrız. İsteerim sölemää, ani bu günnerdä bizim hepsi Gagauziyaya geldi bir ii haberlär. Ani bu günü biz diiliz yalnız. Bizim yanımızda nasıl da herbir sıra büük bizim musaafirlerimiz, bizim komuşularımız, bizim arkadaşlarımız yanımda. Onun için isteerim sölemää hepsi Gagauziyanın insanının adından, ani biz sevineriz, ani bu günü buldunuz hepsiniz vakıt da bizimnän bir erdä bizim bu büük yortuyu geldiniz geçirmää, görmää, nasıl bizim gagauzlar yortuları geçirerlär. Çok saa olunuz hepsicinä, isteerim sölemää. Çok teşekkür ederim sizi. Saalık, bereket, kısmet hepsi bizim yaşayannara, musaafirlerä, kim bulunêr bizdä burada, hepsiniz. Büük ömür sizä, ilinnik, raatlık, Gagauz Eri deeriz, ileri! Çok saa olunuz. Başkana и председателя Народного собрания Гагаузии просим остаться на сцене для проведения церемонии награждения победителей регионального конкурса в номинациях «Лучший виноградарь Гагаузии», «Лучшее винодельческое предприятие Гагаузии» и «Гран-при». Сельскохозяйственные предприятия Гагаузии применяют передовые технологии в выращивании винограда, осуществляют посадку новых виноградных плантаций на капельном орошении и уборку урожая специализированными комбайнами. Из года в год добиваются высоких и стабильных урожаев. В этом году профессиональная и независимая комиссия предварительно провела работу и выявила победителей среди виноградарей и виноделов Гагаузии. Приглашаем приступить к торжественной церемонии награждения лучших из лучших. Открывает церемонию награждения номинация «Лучшие виноградари Гагаузии 2023». Уважаемый Дмитрий Георгиевич, приглашаем вас вручить награды победителям. Награждается коллектив предприятия «Узвиком», руководитель Узун Николай, занявший третье место в номинации «Лучший виноградарь Гагаузии» на фестивале вина «Gagauz şarap yortusu». Награждается коллектив предприятия «Котов Агро», руководитель Радов Савелий, занявший второе место в номинации «Лучший виноградарь Гагаузии» на фестивале вина «Gagauz şarap yortusu». И первое место в номинации «Лучший виноградарь Гагаузии» на фестивале вина «Gagauz şarap yortusu 2023» достаётся коллективу крестьянского хозяйства «Лидия», руководитель Патраман Роман. Перерабатывающие предприятия Гагаузии — это предприятия с многолетней историей виноделия, хорошей производственной практикой, соблюдающие национальные традиции и применяющие передовые технологии. Эти винодельческие предприятия Гагаузии из года в год добиваются высоких производственных и экономических показателей, участвуют в профессиональных конкурсах и выставках как внутри страны, так и за её пределами. Дорогие друзья, церемонию награждения продолжает номинация «Лучшие винодельческие предприятия Гагаузии 2023». Уважаемая Евгения Александровна, приглашаем вас вручить награды победителям. Награждается коллектив предприятий ЧГЛ «Прим», занявший третье место в номинации «Лучшее винодельческое предприятие Гагаузии» на фестивале вина «Gagauz şarap yortusu», руководитель Червен Георгий. Награждается коллектив предприятия «Тамай Винекс», занявший второе место в номинации «Лучшее винодельческое предприятие Гагаузии» на фестивале вина «Gagauz şarap yortusu». Руководитель Топчу Пётр. Первое место в номинации «Лучшее винодельческое предприятие Гагаузии» на фестивале вина «Gagauz şarap yortusu» завоёвывает коллектив предприятия «Казаяк Вин», руководитель Флорика Виктор. Торжественную церемонию награждения завершает номинация Гран-при фестиваля вина «Gagauz şarap yortusu 2023». По совокупности всех критериев конкурса Лучшим винодельческим предприятием в 2023 году среди лучших винзаводов Гагаузии становится, барабанная дробь, становится коллектив «Винорея Баставан», руководитель Цанцук Василий. Ваши аплодисменты. За высокий вклад в формирование и продвижение имиджа Гагаузии, за стабильные достижения в области переработки винограда и производства высококачественных вин Гран-при вручается предприятию «Винорея Баставан». «Винорея Баставан» прекрасно сочетает в себе традиции виноделия с современными технологиями. Производственная мощность: две современные линии розлива со скоростью 12 тысяч бутылок в час. Мощность переработки: 20 тысяч тонн винограда в сезон. Объём хранения: 15 миллионов литров вина. Я думаю, это достойно аплодисментов. Уважаемая госпожа Башкан, уважаемый господин председатель, благодарим вас за проведённую церемонию награждения. А мы поздравляем всех победителей и желаем успехов в новых начинаниях во благо нашей родной автономии. Halk horusu olmadan angı gagauz yortusu gerçektir? Gagauziya hem Moldova yaşayannarı, angı millettän dä olmasınnar, dostluk hem uygunnuk içindä yaşêêrlar, nicä bir salkımda üzüm tenileri. Teklif ederiz herkezini horuya "Kol kola", angısı şenniktä açacek bizim festivalimizi, getirip uçsuz-kenarsız sevinmelik hem gözäl keyf. Toplayacek festivalin musaafirlerini hem pay alannarını bir büük ayleyä. Saygılı dostlar, paalı musaafirlär, biz başlêêrız. Şen olun! Hadi gelin, dostlarım, bizim yortuya. Hadi gelin, dostlarım, bizim yortuya. Çalalım hem oynayalım bütün ürektän. İşitsin bizi insan herbir taraftan. Çalalım hem oynayalım bütün ürektän. İşitsin bizi insan herbir taraftan. Hadi, hoppa, aman, aman. Hadi, hoppa. Hop. Hop, hop. Bu yortu bizä geler, şennik getirer. Bu yortu bizä geler, şennik getirer. Gençlerin arasında mutluluk olêr. Birliktä, dostlukta insannar oynêêr. Gençlerin arasında mutluluk olêr. Birliktä, dostlukta insannar oynêêr. Hadi, hoppa, aman, aman. Hadi, hoppa. Yaşasın gelän günnär, toplansın dostlar. Yaşasın gelän günnär, toplansın dostlar. Annaşmak, mutluluk olsun dünnedä. Sizlerä bizdän seläm bütün ürektän. Annaşmak, mutluluk olsun dünnedä. Sizlerä bizdän seläm bütün ürektän. Hadi, hoppa, aman, aman. Hadi, hoppa. Дорогие друзья, уважаемые гости, в рамках регионального фестиваля «Гагауз шарап ёртусу» Ежегодно Торгово-промышленная палата Гагаузии проводит конкурс на лучшее домашнее вино «Алтын фычы». Приветствуйте, номинанты 2023 года. Номинация «Молодое вино из технических сортов винограда». Лучшее белое вино «Совиньон Блан», урожай 2022 года, производитель Иван Яланжи, Вулканешты. Лучшее красное вино «Сапивари», урожай 2022 года, производитель Юрий Белиогла, Казаклия. Номинация «Молодое вино из гибридных сортов винограда». Лучшее белое вино «Кудерка», урожай 2022 года, производитель Василий Нягов, Кирсово. Ваши аплодисменты. Приветствуйте лучшее красное вино «Зейбель», урожай 2022 года, производитель Валентина Михни, Чокмайдан. Номинация «Домашнее вино прошлых лет выдержки более одного года». Лучшее белое вино «Шардоне Фетяска», урожай 2021 года. Производитель Виктор Русев, Чадыр-Лунга. Следующая номинация — десертные вина. Лучшее красное десертное вино «Хагор», урожай 2022 года, производитель Юрий Белёгла, Казаклия. Лучшее красное вино «Пино Нуар», урожай 2021 года, производитель Виктор Русев, Чадыр-Лунга. Номинация «Вина из местных сортов и сортов новой селекции». Лучшее белое вино «Аницканское», урожай 2022 года, производитель Николай Киарогла, Чадыр-Лунга. Лучшее красное вино «Фетяска Нягры», урожай 2022 года, производитель Иордан Саранди, Етулия. Слово для приветствия предоставляется директору филиала Торгово-промышленной палаты Гагаузии Михаилу Петровичу Пашалы. Добрый день, уважаемые жители Гагаузии. Добрый день, уважаемые гости. Разрешите мне поздравить всех сегодня с этим красивым праздником, фестивалем вина в Гагаузии. Он проводится ежегодно. И мы в этот день чествуем всех виноградарей, всех производителей вина, как винзаводы, так и частных производителей домашних вин. Ежегодно Торгово-промышленная палата Гагаузии проводит этот региональный конкурс. В марте месяце заседает дегустационная комиссия и отбирает лучших производителей крестьянских вин. В этом году 17 марта проводился этот конкурс. Были отобраны, он проводится, этот конкурс, в пяти номинациях. И в рамках этих номинаций были определены лучшие производители домашних вин красных, белых сортов, номинации технических, гибридных, вина прошлых лет, вина из местных сортов винограда и десертных. Я хочу поблагодарить комиссию, которая ежегодно заседает и определяет, и работает в этом направлении для того, чтобы люди могли и улучшать качество вин, подсказывают им. Ну и, конечно, та работа дегустационная, которая проводится ежегодно. Я хотел бы поблагодарить председателя комиссии дегустационной, заслуженного винодела Молдовы Белиоглу Михаила Фёдоровича, Димитрову Елену Михайловну, технолога, Радулову Дарью Георгиевну, Навроцкую Дору Михайловну. Это те люди, которые работают в этом направлении и помогают в этом проведении этого конкурса. Также я хотел бы поблагодарить генерального спонсора этого конкурса. Это компания «Транстест», которая является одним из передовых производителей снековой продукции у нас в Гагаузии, которая поддержала этот конкурс в лице директора Мираджи Юрия Харлампиевича. А сейчас я бы хотел, чтобы Сергей Николаевич Ибришим вручил дипломы победителям этого конкурса и, соответственно, призы, которые сегодня, эти золотые бочки именные, с каждым производителем были вручены вам в этот день красивый, который мы проводим. Лучшее белое вино «Совиньон Блан» урожая 2022 года, производитель Яланджи Иван, город Вулканешты. Он, к сожалению, не смог приехать, приболел, но его представитель уже, как говорится, получит эту бочку. Лучшее красное вино «Саперави» урожая 22 года, производитель Белиоглу Юрий, Казаклия. В номинации «Лучшие вина из гибридных сортов винограда», лучшее белое вино «Кудерка» урожая 22 года, Нягов Василий. Лучшее вино из гибридных сортов винограда, красное, «Зейбель» урожая 22 года, производитель Михни Валентина, село Чокмайдан. Домашние вина прошлых лет, выдержки более одного года, лучшее белое вино и лучшее красное в этой номинации завоевал Русев Виктор, город Чадыр-Лунга. Ещё в категории «Лучшие десертные вина», лучшее белое десертное вино в рамках заседания комиссии не было определено, потому что соответствующих образцов не было подано. И мы выявили в данной номинации только красное десертное вино «Кагор» урожая 22 года, производитель Белиоглу, село Казаклия, Юрий. Вина из местных сортов и сортов новой селекции лучшим белым вином признано «Аницканское», урожай 22 года, производитель Киарогло Николай, Чадыр-Лунга. Лучшее красное вино из местных сортов и сортов новой селекции «Фетяска Негрă», урожай 22 года, Саранди Иордан, село Этулия. Также я хотел бы отметить, и комиссия отметила производителей домашних вин, продукция которых отмечена как качественная, но требующая ещё доработки определённой и обработки. Это Величиу Николай, село Этулия, вино «Виорика», урожай 22 года. Гермек Александр, город Вулканешты, вино «Каберне Мерло», урожай 22 года. Сыртмач Григорий, город Вулканешты, вино «Зейбель», урожай 22 года. Кёр Иван, село Казаклия, вино «Кагор», урожай 22 года. Сары Дмитрий, город Комрат, вино «Кагор», урожай 21 года. Данные участники будут отмечены дипломами участниками регионального конкурса и будут вручены уже на местах в каждом районе и каждом населённом пункте. Спасибо вам большое, уважаемый Сергей Николаевич, вы несколько слов. Ещё раз хотелось бы поблагодарить всех гостей фестиваля. Получайте удовольствие. Да, закусывайте. И всем хорошего настроения. Ещё раз с победителем, вам уважение за ваш тяжёлый труд. Ждём вас на следующий год. Спасибо. Я хочу поблагодарить всех с праздником всех и всего-всего самого доброго, мира, добра и всего самого наилучшего. Спасибо вам большое. А мы желаем удачи и успехов всем участникам и номинантам конкурса на лучшее домашнее вино «Алтын фычы» и просим их пройти на площадь. Огромное спасибо всем за участие. Желаем вам дальнейших успехов и чтобы у вас и ваши вина были знамениты на весь мир. Уважаемые гости и участники праздника, Управление культуры Гагаузии подготовило для вас большой музыкальный подарок. Выступление ансамбля, который занимает важное место в музыкальной жизни не только Гагаузской автономии, но Республики Молдова в целом. Bu anılmış gagauz ansamblisi kuruldu 1972-ci yılın küçük ayında da ünlendi bütün dünneyä. Sıcak-sıcak karşılayın bizim sţenada gagauzların en anılmış hem en talantlı ansamblisi Düz Ava! Zaman hayır olsun, gagauzlar. Ay, Moldova vatanım, gündüzünä bakalım, gündüzünä bakalım, ay hey. Dan eri oradan arêêr, gün dä oradan duuêr, gün dä oradan duuêr, ay hey. Dan eri oradan arêêr, gün dä oradan duuêr, gün dä oradan duuêr, ay hey. Ne gözäl bizdä taraf, kirez çiçektän koraf, kirez çiçektän koraf, ay hey. Turna gözündän şarap, sütlü papşoydan alap, sütlü papşoydan alap, ay hey. Turna gözündän şarap, sütlü papşoydan alap, sütlü papşoydan alap, ay hey. Hadi, dostlar, kol-kola, oynalım bir düz ava, oynalım bir düz ava, ay hey. Ora-mari yapalım, Moldovada tanıyım, gündüzünä bakalım, gündüzünä bakalım, mari hey. Çalsın çırpma bucakta, işidilsin uzaktan, işidilsin uzaktan, mari hey. Çalsın çırpma bucakta, işidilsin uzaktan, işidilsin uzaktan, mari hey. Çok saa olun. Ansambl Düz Ava. Tarafım altın başak, bereket zengin yapak. Onu bütün insannar şirinmektä gagauzlar. Öter, öter kaballar, şen oynar gagauzlar. Bey buyurun, ii dostlar, konaklar gagauzlar. Burada yol kızlar, kara göz karanfiller, açık canlı, ürekli, bakışları güneşli. Öter, öter kaballar, şen oynar gagauzlar. Bey buyurun, ii dostlar, konaklar gagauzlar. Maçalar tatlı sıcak, utanma, buyur konak. Kıvırmalar fırından, kavurmalar ateştä. Taşêr, taşêr fincannar, şen oynar gagauzlar. Bey buyurun, ii dostlar, konaklar gagauzlar. Hey! Çok saa olun. Хотим поздравить вас с замечательным праздником и сегодня для вас хотим показать отрывок из комической мини-сценки, которая на самом деле произошла в одной семье. Приятного вам просмотра! Yolda gidärkän, karşı gelärkän, gözümü kırptın, sevindirdin. Ne yapayım, gözlerin senin üzümä baktı, canıma girdi. Bir rüzgar gibi yanımdan geçti, durmadı lafa, hızlı gitti. Yaklaş yanıma, gözlerini senin göreyim, gel, gel gözlerim, gel sarmaşalım. Yaklaş yanıma, gözlerini senin göreyim, gel, gel gözlerim, gel sarmaşalım. Neçin kaçêrsın, kimdän korkêrsın? Üzün kızardı, bän dä utandım bakışında. Gözlerini sakladın, ne oldu canım? Neçin utandın? Ya bak, ne hava, çiçeklär açêr, mavi göklerdä güneş çıkêr. Kuşlar seviner, çalarak bize bakêr. Kırmızı güllär ne gözäl kokêr. Kuşlar seviner, çalarak bize bakêr. Kırmızı güllär ne gözäl kokêr. karşı yanıma, gözlerini senin göreyim. Gel, gel, gözelim, gel sarmaşalım, yaklaş yanıma, gözlerini senin göreyim. Gel, gel, gözelim, gel sarmaşalım. Yolda gidärkän, karşı gelärkän, gözünü kırptın, selämledin. Ne yamandı gözlerin senin, üzümä baktın, canıma girdi. Bir rüzgär gibi yanımdan geçti, durmadı lafa, hızlı gitti. Yaklaş yanıma, gözlerini senin göreyim. Gel, gel, gözelim, gel sarmaşalım. Yaklaş yanıma, gözlerini senin göreyim. Gel, gel, gözelim, gel sarmaşalım. Вот тебе лестница, koltuklar, вот тебе müzik, saygılı bizim komandamız. Üsküdar'a gidärkän aldı da bir yaamur. Üsküdar'a gidärkän aldı da bir yaamur. Katibimin sesi uzun, eteyi çamur. Katibimin sesi uzun, eteyi çamur. Katibimi ararkän yanımda buldum. Katibimi ararkän yanımda buldum. Katip benim, benim katibim, eline karışık. Katibimin kolunda gömlek, ne gözäl yaraşık. Üsküdar'a gidärkän bir mendil buldum. Üsküdar'a gidärkän bir mendil buldum. Mendilinin içinä dä lokum doldurdum. Mendilinin içinä dä lokum doldurdum. Katibimi ararkän yanımda buldum. Katibimi ararkän yanımda buldum. Katip benim, benim katibim, eline karışık. Katibimin kolunda gömlek, ne gözäl yaraşık. Katip benim, benim katibim, eline karışık. Katibimin kolunda gömlek, ne gözäl yaraşık. Dostlar. Paalı dostlar, musaafirlär, şindi geçin bu tarafa, biz sizä gösterecez, nicä bizdä yapılêr çorba. şarap olacek var, oy, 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 oy. Eni fıçı dolacek var, oy, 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 oy. Ama şindi bän oldum seninän, şaraptan beni çekmäz diimä. Ama şindi bän oldum seninän, şaraptan beni çekmäz diimä. Bän ona dedim, İvan var, oy, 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 oy. Sän götürdün kaçını var, oy, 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 oy. O baktı bana, güldü şindi, sora fıçılar aklına geldi. O baktı bana, güldü şindi, sora fıçılar aklına geldi. İçerdän hızlı çıktım, ay, oy, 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 oy. Evä kaçarak gittim, ay, oy, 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 oy. Zerä dä oldu, fıçılar beklär, bizim dä türkü bu takım biter. Zerä dä oldu, fıçılar beklär, bizim dä türkü bu takım biter. Zerä dä oldu, fıçılar beklär, bizim dä türkü bu takım biter. Paalı dostlar, paalı musaafirlär, bütün ürektän sizä deyni düz ava. Şen olunuz. Kabledin paalı kutlamaları bütün ürektän şarap yortusuna, siz dostlar. Şen olunuz. Kaldır, dostum, şu fincanı, gümüş şaraplan dolu-dolu. Biz bir kemiz sırada, açık gezer geceliklär. Ya da sildi şarapları, ya da ayrı gerçek. Kaldır, dostum, şu fincanı, gümüş şaraplan dolu-dolu. Koy savşim pek olalım, derin akıl hep verelim. Bu avşamı da gençlerä uzun ömür onnara. Kaldır, dostum, şu fincanı, gümüş şaraplan dolu-dolu. Kısmet için bu gençlerä uzun ömür onnara. Kaldır, dostum, şu fincanı, gümüş şaraplan dolu-dolu. Biz bir kemiz sırada, açık gezer geceliklär. Ya da sildi şarapları, ya da ayrı tercih eder. Kaldır, dostum, şu fincanı, gümüş şaraplan dolu-dolu. Kısmet için bu gençlerä uzun ömür. Bütün ürektän sizä deyni düz ava. Saa olunuz. giderim biz, görmeyi bilmedim. Akşam zamanında, gecä karannıında, görmedim mi giderim biz, görmedim mi giderim biz. Hop! Başlayacak Komrat. Yedi sen giderken, alın geçiderken, bakışın bir yol beni, bakışın bir yol beni. Tokadı kaparken, geri gülümsärken, yanışlı bir yol seni, yanışlı bir yol seni. Gündüz susadıysan, eri bulmadıysan, çok hanım kalar yalnız, çok hanım kalar yalnız. Kısmet istediysen, kahır bilmediysen, olma kötü bari kız, olma kötü bari kız. Hey, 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 ataşlayacak Komrat. Hop, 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 hop. Şenol, Şenol. Hop, hop. Avşam zamanında, gecä karannıında, görmedim mi bölä kız, görmedim mi bölä kız. Avşam zamanında, gecä karannıında, görmedim mi bölä kız, görmedim mi bölä kız. Görmedim mi bölä kız. Düz ava. Grigoriy Sefo bizä büün davulda gösterecek bir iş. Gözäl. Hopa, hopa! Şenol, Şenol, Komrat! Hop, hop, hop! Hopa, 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 hopa! Senin insannar gözäl, kim verer kısmet bizä, gözäl işlär başa çıkêr, olan kıza gözü bakêr, bakan, bakan, kanın oynar, bakan kendi gibi yapêr, fıçılarda şarap kaynêr, hopa, hopa, oyun oynar, hadi şimdi, hop, hop. Hopa, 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 hopa. Malä öter, dünnä yapêr, kol-kol gelir, güya gider, kadıncık duyan baba, karşı çıkêr ana baba. Ateş şimdi boyun kızêr, gelin bakêr, yaşı yakêr, oyna doba, hopa, hopa, ana baba, seni hopa. Hadi şimdi, hop. Григорий, всех с праздником, уважаемые комратчане! Saalık Allah versin! Спасибо огромное ансамблю «Düz ava», ваши аплодисменты. Уважаемые жители и гости Гагаузии, у нас с вами есть прекрасная возможность праздновать замечательный праздник Касым и День вина у себя дома, в Гагаузии. К сожалению, не у всех гагаузов есть такая возможность, но гагаузы всего мира помнят и чтят традиции нашего народа. Башкану Гагаузии Евгении Александровне Гуцул пришло письмо от межрегиональной общественной организации «Союз гагаузов». Позвольте мне его вам зачитать. Уважаемая Евгения Александровна, поздравляем вас и весь гагаузский народ с праздником Касым и православным праздником Днём Святого Дмитрия. Наш праздник Касым связан с множеством народных примет и традиций. Его корни уходят в далёкие времена прошлого. Завершение уборки урожая, окончание летнего сезона, расчёт с пастухами и всеми, кто трудился в этот период времени на благо своей семьи и гагаузского народа. Это не только подведение итогов, но и огромная часть нашей культуры, самобытности и нашей народной дипломатии. В эти праздничные дни по завету предков новой нравственно-духовной силой укрепляются дружба и взаимопонимание как между гагаузами, так и всеми другими народами. По древнему обычаю на праздник Касым в каждой семье совершается жертвоприношение с целью обеспечения здоровья и сохранности скота на период зимы. В этот день в родительский дом съезжаются дети и внуки. Многие наши соплеменники по воле судьбы живут в России и других странах современного мира, и в день Святого Дмитрия на праздник Касым не смогут быть дома и лично принять участие в празднике. Поэтому каждый миг радости на празднике Касым на нашей родной буджакской земле для нас, гагаузов России, праздник души. От всего сердца желаем каждому жителю Гагаузии здоровья, благополучия и достатка. Пусть на нашей родной земле царит мир, добро и любовь. А на вашем пути службы гагаузскому народу тот успех, который принесёт настоящее единство гагаузам на все времена. Büünkü şarap festivali topladı hepsi gözellikleri, ani var Gagauziyada. Türlü şarap çeşitleri, datlı tradiţional millet imeklerini, büük şarap çorbacılık sergisini, şen türkülerini hem çimçilik halk oyunnarını, gagauz çorbacılıın musaafirliini hem zengin kulturasını. Paalı dostlar, ko bu millet şarap festivali kalsın sizin canınızda bir renkli resim gibi. Datlı şaraplan, gözäl imek kokularlan, şen oyunlarlan hem käämil türkülärlän. Sizä deyni çalêr Anna Drago, karşılayın. Tabalarda gözledi, Kasım yortusu geldi, gözäl yortu bir arada, bir dä gagauzlarda. Bütün yaz biz işledik, Kasıma da etiştik, yortuya hoş geldiniz, şeniz gagauzlar biz. Kasım yortusu geldi, sevinmelik getirdi, bereketä sevindik, Allaha dua ettik. Kasım yortusu geldi, sevinmelik getirdi, yortuya hoş geldiniz, şeniz gagauzlar biz. Kasım yortusu geldi, çobannar da sevindi, kuzular evä geldi, gagauzlar şenendi. Şaraplan maza dolu, bereket taban dolu, buna insan seviner, Hristia dua eder. Kasım yortusu geldi, sevinmelik getirdi, bereketä sevindik, Allaha dua ettik. Kasım yortusu geldi, sevinmelik getirdi, tuz, şıralı resim gündüz, renkli boyalı aaçlar, bereket dolu kırlar. Bağda toplandı üzüm, çok sevgisiz sän güzüm, papşoy dolu çitinnär, ambarlarda ekinnär, ambarlarda ekinnär. Gel, musafirim, boşa, şaşalım bu gözellää, dadalım berekettän, gelsin oyun ürektän. Gel, gel, musafirim, boşa, şaşalım bu gözellää, dadalım berekettän, gelsin oyun ürektän. Ondan, na dragu, saygılı dostlar, biz gideriz ileri dooru. İleri dooru, saygılı dostlar, gideriz, hem gözäl geçer bizim yortumuz, diil mi ölä? O zaman hep bu soy şenniktä kalasınız, biz ama karşılêêrız. Sizä deyni çalêr Marina Kısa. Paalı dostlar, seläm hepsinizä. Hepsinizi kutlêêrım bu gözäl yortuylan, hepsinizä adêêrım çok saalık, bereket hem gözäl ömürünüz olsun. Дорогие друзья, давайте ещё раз громко, дружно проводим прекрасную Марину Кыса аплодисментами. Спасибо. Наша концертная программа продолжается, дорогие друзья. Сегодня мы всех приветствуем и искренне говорим всем вам: добро пожаловать в Гагаузию! В полной мере прочувствовать гагаузский колорит, насладиться гагаузской музыкой нам поможет следующий дуэт, который уже совсем скоро появится на нашей сцене. Итак, встречайте, Илья и Евдокия Кёсе. С праздником, Комрат! С праздником, Гагаузия! Avşam hayır olsun, Gagauziya! Yortunuz şen geçsin! Dacă-aș fi un pom de deal, numai tu, numai tu, numai tu, tu ai fi veșnicul meu ram. Numai tu, numai tu, numai tu. Dacă-aș fi o rândunea, numai tu, numai tu, numai tu, tu ai fi aripa mea. Numai tu, numai tu, numai tu. Hai cu mine, draga mea, până la apus de soare, să-mi dai în ochi gura ta, să ne audă lumea mare, să ne audă dragostea, să ne audă stele, luna. Azi, acum, cu mine întotdeauna. Sunt al tău și ești a mea. Zică lumea ce n-ar zice, două flori alăturea, în câmpie două spice. Sunt al tău și ești a mea, cea mai luminoasă lume stea. Rai na na na, rai na na na, rai na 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 na, rai na na. Rai na na na, rai na na na, rai na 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 na, rai na na. Rai na na na, rai na na na, rai na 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 na, rai na na. Rai na na na, rai na na na, rai na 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 na, rai na na. Dacă-aș ploaie, dacă-aș vânt, numai tu, numai tu, numai tu. Dacă-aș lacrimă sau cânt, numai tu, numai tu, numai tu. Dacă-aș la început de drum, numai tu, numai tu, numai tu. Sau lumina care apun, numai tu, numai tu, numai tu. Hai cu mine, draga mea, până la apus de soare, să-mi dai în ochi gura ta, să ne audă lumea mare, să ne audă dragostea, să ne audă stele, luna. Azi, acum, cu mine întotdeauna. Sunt al tău și ești a mea. Zică lumea ce n-ar zice, două flori alăturea, în câmpie două spice. Sunt al tău și ești a mea, cea mai luminoasă lume stea. Hai cu mine, draga mea, până la apus de soare, să-mi dai în ochi gura ta, să ne audă lumea mare, să ne audă dragostea, să ne audă stele, luna. Azi, acum, cu mine întotdeauna. Sunt al tău și ești a mea. Zică lumea ce n-ar zice, două flori alăturea, în câmpie două spice. Sunt al tău și ești a mea, cea mai luminoasă lume stea. Rai na na na, rai na na na, rai na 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 na, rai na na. Rai na na na, rai na na na, rai na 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 na, rai na na. Rai na na na, rai na na. Çok saa olun, paalı dostlar. Taa bir gözäl türkü bizim halkımız için. Herzaman yaşasın bizim paalı Gagauziya, bölä gözäl yortular da geçsin. Yaşa, halkım! Ya bakalım. Haydi, şencä, gagauzlar! Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Canımızı baaladık bu toprak hem bu erä, sıralanıp daa gibi verelim hep el-elä. Canımızı baaladık bu toprak hem bu erä, sıralanıp daa gibi verelim hep el-elä. Gel, dostum, gel, kardaşım, bir olup, yumruk olup, güç hem bizdä olmasın, bölünmesin bu toprak. Vatanımız yaşasın, kavga bizdä olmasın, dalgalansın bir bayrak, çiçeklensin bu toprak. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Canımızı baaladık bu toprak hem bu erä, sıralanıp daa gibi verelim hep el-elä. Olsun hep bir yortular, sevgi duysun insannar, ölä gözäl bir zaman, var olsun şanlı Vatan. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. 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 Yaşa benim halkım. Yaşa, milletim, yaşa! Çok saa olun, dostlar. Çok saa olun. Ну а теперь предлагаем всем вам взяться за руки и станцевать настоящую гору дружбы. Поехали! Haydi, dostlar! Давай! Petri luni seară de seară, rece badea pe la moară, trece mândru în căruță, fiindcă are în sat altă mândruță. Petri luni seară de seară, rece badea pe la moară, trece mândru în căruță, fiindcă are în sat altă mândruță. Și roata în mori se-nvârtește, țac, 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 inima se chinuiește, țac, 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 morăriță cu fuiorul, țac, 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 și fuiorul toarce dorul, țac, țac, țac. Raattad loorisin värteşti, tsak, tsak, tsak. İnimäsi kino eşti, tsak, tsak, tsak. Oreritsä ku fuyoru, tsak, tsak, tsak. Şi fuyoru tvarçin doru, tsak, tsak, tsak. Deni kasun obrijori, kasy printka şi bujori. Vremea trece, vremea vine, şi nu se opreşti şi la mine. Deni kasun obrijori, kasy printka şi bujori. Vremea trece, vremea vine, şi nu se opreşti şi la mine. Raattad loorisin värteşti, tsak, tsak, tsak. İnimäsi kino eşti, tsak, tsak, tsak. Oreritsä ku fuyoru, tsak, tsak, tsak. Şi fuyoru tvarçin doru, tsak, tsak, tsak. Raattad loorisin värteşti, tsak, tsak, tsak. İnimäsi kino eşti, tsak, tsak, tsak. Oreritsä ku fuyoru, tsak, tsak, tsak. Şi fuyoru tvarçin doru, tsak, tsak, tsak. Ya bakalım, Gagauziya, şincä, şincä! Raattad loorisin värteşti, tsak, tsak, tsak. İnimäsi kino eşti, tsak, tsak, tsak. Oreritsä ku fuyoru, tsak, tsak, tsak. Şi fuyoru tvarçin doru, tsak, tsak, tsak. Raattad loorisin värteşti, tsak, tsak, tsak. İnimäsi kino eşti, tsak, tsak, tsak. Oreritsä ku fuyoru, tsak, tsak, tsak. Şi fuyoru tvarçin doru, tsak, tsak, tsak. Çok saa olun. Kim biler lafları, var nicä bizimnän bilä çalsın. Oy, taşıyınca. Bän seni seftä gördüm, o kultura evindä. O şafklı gözlerini, biyaz ellerini. Olsana da sän benim, açan bän sana dedim. Ama sän bana baktın, hiç annamadın. Olsana da sän benim, açan bän sana dedim. Ama sän bana baktın, hiç annamadın. Ay, taşıyınca. hiç annamadı. O sana da sän benim, açan bän sana dedim, ama sän bana baktın, hiç annamadın. Çok saa olunuz. Bir şen kadınca maasuz sizä deyim. Hadi şindi haşhaşalım. Karşılar şenni gecä, sabaa. Çiidä selemni suazlar yapraa. Çiidä selemni suazlar yapraa. Hadi şindi haşhaşalım, bir kadınca hava salım. Hep bir gitsin türkü, oyun, ürek bilmäz buna doyum. Hay, kadınca! Gün şılêêr yalpak, uzadı bir el. Dinnenik toprak, bal gibi erer. Dinnenik toprak, bal gibi erer. Hadi şindi haşhaşalım, bir kadınca hava salım. Hep bir gitsin türkü, oyun, ürek bilmäz buna doyum. Hay, kadınca! Ayozlu sucaz, çöşmelär başlêêr. Gelmeli ilk yaz, mayıllar şaşêr. Gelmeli ilk yaz, mayıllar şaşêr. Hadi şindi haşhaşalım, bir kadınca hava salım. Hep bir gitsin türkü, oyun, ürek bilmäz buna doyum. Kuş uşak güllär, tutunup kol-kol. Çok sevinmelär, büük düzerlär yol. Çok sevinmelär, büük düzerlär yol. Hadi şindi haşhaşalım, bir kadınca hava salım. Hep bir gitsin türkü, oyun, ürek bilmäz buna doyum. Ay, şindi, şindi, dostlar. Unutmam seni, dumalı topraam. Diz çökmää derin sana yaşamam. Diz çökmää derin sana yaşamam. Hadi şindi haşhaşalım, bir kadınca hava salım. Hep bir gitsin türkü, oyun, ürek bilmäz buna doyum. Çok saa olunuz. Yortuylan sizi, ii keyf sizä hem dä ii gün. Yaşasın Gagauziya, yaşasın bizim halkımız. Çok saa olun deeriz sizä. Çok saa olun. Çok saa olun. Taa şen yapêrsınız. Saygılı dostlar, büük şamataylan var nicä geçirelim İlya hem Evdokiya Kösä. Дорогие друзья, гости, участники регионального фестиваля вина. В этот праздничный день желаем вам улыбок и прекрасного настроения. И это пожелание абсолютно точно сбудется, потому что для хорошего настроения у нас сегодня есть всё. Красивый национальный праздник, лучшие песни и самые прекрасные мотивы о любви и родном крае. Встречайте, для вас выступает вокально-инструментальный ансамбль «Серин Су». oldu bana boba kastı. Bir sevgi gibi sıcak rüzgarı içimi heptän kapladı. Adım-adım yaklaştım zafere, bulunmayan bir aşk arıyorum. Senin olmasını becerir gibiyim, ama en soğuk yaz günündeyim. Kime danışsam aynı şeylere, hep aynı aşka derde bağlanmış. Bu sefer yanacak yürek olmayacak, çünkü kalbim aynı derde dağlanmış. Sözün kıymetin bilene, perişanım diyene, ayrıldıksa kime ne, kimin kararı nasıl koydu ki bu sana? İçinde saklasana, anlattıkça duyana bana zararı. Yüreksizin birine gönül veren tenime, bakıp da sözlerine uyan kafamı değiştirip adını, kapatmıştım kapımı. Gel artık ayrılığın kesin zamanı. Şeytan mısın, melek misin, sanki benden yürekli misin? Korkma, kalbim geçer acısı. İlk defa mı aşık oldun sen, ah? Var mı aşkın benimle kavgası? Sanki ilk kez alıyorsun sen. Korkma, kalbim geçer acısı. İlk defa mı aşık oldun sen, ah? Var mı aşkın benimle kavgası? Sanki ilk kez alıyorsun sen. Adım adım yaklaştım zafere, bulunmayan bir aşk arıyorum. Senin olmasını becerir gibiyim, ama en soğuk yaz günündeyim. Kime danışsam aynı şeylere, hep aynı aşka derde bağlanmış. Bu sefer yanacak yürek olmayacak, çünkü kalbim aynı derde dağlanmış. Yüreksizin birine gönül veren tenime, bakıp da sözlerine uyan kafamı değiştirip adını, kapatmıştım kapımı. Gel artık ayrılığın kesin zamanı. Şeytan mısın, melek misin, sanki benden yürekli misin? Korkma, kalbim geçer acısı. İlk defa mı aşık oldun sen, ah? Var mı aşkın benimle kavgası? Sanki ilk kez alıyorsun sen. Korkma, kalbim Дорогие друзья, несмотря на этот прекрасный дождь, для вас выступал вокально-инструментальный ансамбль «Серин су». Ваши аплодисменты. Буквально через несколько минут на нашей сцене появится восходящая звезда гагаузской эстрады. Он участник и лауреат многочисленных музыкальных конкурсов и фестивалей. Свой первый приз зрительских симпатий юная звезда получил в 2016 году, когда принял участие в конкурсе «Алтын сес» в своём родном селе Бешгёз. Встречайте громкими аплодисментами на нашей сцене Никита Панаитов. Здравствуйте, Комрат! Рад вас всех приветствовать. Я надеюсь, сейчас дождик закончится, люди подтянутся. Я знаю, вас тут очень и очень много, но все попрятались. Я это вижу. Прямо сейчас хотелось бы исполнить свою новую песню ко Дню вина. Eser bir laf bizdä, pek çokmuş yortular. İştän yorgun insannara pek lääzım onnar. Zor vakıtta yortulardan çok fayda olêr. Pek gözäl sıcak bir is çanarda kalêr. Оба! Şen eter kafalar, yortular geler. İnsannar sokaa çıkıp gülüp şennener. Benim anam, bobacım durmamaz işlär. Sadecä yortularda onnar dinnener. Bän dä nicä genç olan pek yortu severim. Hepsindän dä ileri horuya giderim. Bän dä nicä genç olan pek yortu severim. Hepsindän dä ileri horuya giderim. Hop, hop. Käämil kıvrak kızcazlar oyuna geler. Olannar bakışından onnar titreer. Hem gözäl insannan bän tanışacam. Da onunnan tutunup horu oynayacam. Kafamı bir yanına ercik vuracam. Kızcazın da kulaana çiçek takacam. Kafamı bir yanına ercik vuracam. Kızcazın da kulaana çiçek takacam. Hop, hop. Büün yortu halkımda, ya buyurun oyuna. Büün şennik canımda, pay al sän ondan. Bän dä nicä genç olan pek yortu severim. Hepsindän dä ileri horuya giderim. Bän dä nicä genç olan pek yortu severim. Hepsindän dä ileri horuya giderim. Спасибо большое. Это была презентация для вас новой песни. Ну а прямо сейчас я исполню песню, которую, я думаю, многие знают. «Митич Обанджик» получается у нас. Pek severik şarapçık, ну там и про шарапчик, и про Митич Обанджик, вообще всё супер. Поехали. Yaşar küüdä bir genç çoban, Miti deerlär dumadan. Kırlarda olan kesik koyunnarı er gün güder. Şindi bizim genç çobancık pek sever o şarapçık. Hepsi arkasında, dostu köpää dä yanında. Miti, Miti çobancık, bol ürekli bir oolancık. sanaram beni. Eh, miti, miti, çobancık, bol ürekli bir olancık. İnsana südürer, insanaram beni. Gün taa duumadı, çoban kolêr sürüyü auldan. Yorulup yatmış, uyumuş, hayvannar tez yok olmuş. Bütün gün o aramış, onnarı bulamamış. Ayaklarını o üzmüş, gözäl kız karşı etmiş. Miti, miti, çobancık, sevdalı bir olancık. Mitiyä sevda geldi, insancık candan sevdi. Miti, miti, çobancık, sevdalı bir olancık. Mitiyä sevda geldi, insancık candan sevdi. Hey, hey! Hey, hey! Hoşuna geler insan, üüredimeyecek ayan. Ama kız onu güler. Sän diilsin padişa, o deer. Sän bizim genç çobancık, pek sever o şarapçık. Hepsi arkasında, dostu köpää dä yanında. Miti, miti, çobancık, sevdalı bir olancık. Mitiyä sevda geldi, insancık candan sevdi. Eh, miti, miti, çobancık, sevdalı bir olancık. Mitiyä sevda geldi, insancık candan sevdi. Hey, hey! Hey, hey! Спасибо большое. Всех с большим праздником. Скоро наступает День Дмитрия, Касым. Вот, хотелось бы вас сегодня поздравить с Днём вина, в скором будущем вас поздравить сразу. Фу. Спасибо всем большое, рад, что я тут очутился. Никита, огромное спасибо тебе за эту замечательную песню. Мити Чобанджик. Вам тоже спасибо. Меня зовут Мити. Хотел быть чобанджик, но стал учителем. Ещё раз аплодисменты, Никита Панаитов, специально для вас. Baarêr mı aulda koyunnar, silkilindi mi fidandan yapraklar, toplandı mı çayırdan alaflar, o zaman bilin, ani Kasım yortusu geler. Saygılı dostlar, vatandaşlar, musaafirlär. Hoş geldiniz bu gözäl, sevgili güz yortusuna. İlerlederäk bizim programamızı, büük sevinmeliklän karşılêêrız Bucaktan kızlar. Karşılayın sıcak-sıcak. Saygılı dostlar, paalı musaafirlär, sizä deyni sţenada çalıştı Çadır kasabanın ansamblisi Bucaktan kızlar. Var nicä şamata biraz yapalım, geçirelim. Dileriz sizä, saalıkta olasınız herzaman, hem bu takım şennii dä bizä baaşlayasınız. Ko herbir gagauz aylesi karşılasın Kasımı hem gagauz şarap yortusunu saalıklan, sevgiylän hem annaşmaklan. Dua ederiz bu gözäl hem evelki yortuda hepsinä saalık, kısmet, selamet. Allah versin halkımıza birlik, kuvet hem ariflik. İi sözlesin tarlaları yaamurlan, kışın örtsün karlan, gelän yıla da soframız olsun dolu. Biz dä unutmayalım ona şükür etmää. Bizim yortumuza katıldılar Gagauziyanın herbir kasabasından hem küüyündän artistlär. Sţenaya teklif ediler saygılı İlya Kalak, Haydar küüyündän. Karşılayın! С праздником, Комрат! Здоровья вам всем, счастья, удачи и мирного чистого неба над нами! Küüyümä seläm verdim, erkendän kalktım. Üklettim çuvalları da yola çıktım. Bän giderim, unutma, beygiri koştum. Dermencik bekleer beni, kanatlı dostum. Dermen, dermen, dermencik, lüzgerdä döner. Dermencik ta gençecik, şen türkü çalêr. Pır, pır, pır döner, bitmeer parkuncaz. Çayıra konmuş dermen, nicä bir kuşaz. Dermen, dermen, dermencik, lüzgerdä döner. Dermencik ta gençecik, şen türkü çalêr. Pır, pır, pır döner, bitmeer parkuncaz. Çayıra konmuş dermen, nicä bir kuşaz. Lüzgerlär karşı eser, kanatlar uçêr. O beyaz kaba unnar gülnän hep akêr. Portaları aç, baardım sevgimä. Getirdim tazä uncaz, pişir gözlemä. Dermen, dermen, dermencik, lüzgerdä döner. Dermencik ta gençecik, şen türkü çalêr. Pır, pır, pır döner, bitmeer parkuncaz. Çayıra konmuş dermen, nicä bir kuşaz. Dermen, dermen, dermencik, lüzgerdä döner. Dermencik ta gençecik, şen türkü çalêr. Pır, pır, pır döner, bitmeer parkuncaz. Çayıra konmuş dermen, nicä bir kuşaz. Yaşasın binnärlän yıl Aydar dermeni, ko raflı tarafların büütsün ekini. Bereketli olsunnar bu eşil kırlar, küüyümü dä korusun kaavi kanatlar. Dermen, dermen, dermencik, lüzgerdä döner. Dermencik ta gençecik, şen türkü çalêr. Pır, pır, pır döner, bitmeer parkuncaz. Çayıra konmuş dermen, nicä bir kuşaz. Dermen, dermen, dermencik, lüzgerdä döner. Dermencik ta gençecik, şen türkü çalêr. Pır, pır, pır döner, bitmeer parkuncaz. Çayıra konmuş dermen, nicä bir kuşaz. Dermen, dermen, dermencik, lüzgerdä döner. Dermencik ta gençecik, şen türkü çalêr. Pır, pır, pır döner, bitmeer parkuncaz. Çayıra konmuş dermen, nicä bir kuşaz. Dermen, dermen, dermencik, lüzgerdä döner. Dermencik ta gençecik, şen türkü çalêr. Pır, pır, pır döner, bitmeer parkuncaz. Çayıra konmuş dermen, nicä bir kuşaz. Şen olun, Komrat! Спасибо, saa olunuz. kısmetli, aylem var hem dä var evim. Hem dä bir işlän pek mutluyum, ani büük bacım var benim, ani büük bacım var benim. İki kardaş biz dünnedä, büüdük seninnän bir erdä. Bilä yaptık biz işleri, kurduk aylä hem evleri. Beni büük bacım karşılêêr, yardım eder hem dä annêêr. Salt dostlukta biz yaşalım, ya bacı, gel sarmaşalım. Kardaşlıı biz koruyêrız, nicä ana tarafını aklımızda da biz tutêrız ana-boba laflarını, ana-boba laflarını. İki kardaş biz dünnedä, büüdük seninnän bir erdä. Bilä yaptık biz işleri, kurduk aylä hem evleri. Beni büük bacım karşılêêr, yardım eder hem dä annêêr. Salt dostlukta biz yaşalım, ya bacı, gel sarmaşalım. Bir yortuda biz buluşêrız, gel yanaşık oturalım, yalpak laflarlan konuşêrız, birär filcan buyuralım, birär filcan buyuralım. İki kardaş biz dünnedä, büüdük seninnän bir erdä. Bilä yaptık biz işleri, kurduk aylä hem evleri. Beni büük bacım karşılêêr, yardım eder hem dä annêêr. Salt dostlukta biz yaşalım, ya bacı, gel sarmaşalım. Bu türkü şindi olacek yabancılık için. Bu eni türkü. Yabancılık beni çaardı, da ki evim gerdä kaldı. Aklım o sokacaa döner, anam-bobam yola bakêr. Aklım o sokacaa döner, anam-bobam yola bakêr. Seni bän düşümdä görerim, küüyüm, seni bän pek özlerim. Susuz yanêrım, kesilerim, çeşmä, çeşmä suyu isteerim. Susuz yanêrım, kesilerim, çeşmä, çeşmä suyu isteerim. Yabancılıı bän geçirdim, onu sevmää bän denedim. Salt fikirim o erlerä uçêr, neredä yalpak o küçüklüüm yaşêêr. Salt fikirim o erlerä uçêr, Neredä yalpak o küçüklüüm yaşêêr. Seni bän düşümdä görerim. Küüyüm, seni bän pek özlerim. Susuz yanêrım, kesilerim. Çeşmä, çeşmä suyu isteerim. Susuz yanêrım, kesilerim. Çeşmä, çeşmä suyu isteerim. Kafam heptän beyazıdı. Canım nedänsä tarsıdı. O çayırlar evä beni çaarêr. Neredä durup çeşmä suyu akêr. O çayırlar evä beni çaarêr. Neredä durup çeşmä suyu akêr. Seni bän düşümdä görerim. Küüyüm, seni bän pek özlerim. Susuz yanêrım, kesilerim. Çeşmä, çeşmä suyu isteerim. Susuz yanêrım, kesilerim. Çeşmä, çeşmä suyu isteerim. Çeşmä, çeşmä suyu isteerim. Спасибо, saa olunuz. Огромное спасибо за эти замечательные гагаузские песни. Ну а вам, дорогие друзья, хочу сказать огромное спасибо за то, что вы поддерживаете наших артистов, ведь это очень важно. Спасибо огромное, ещё раз аплодисменты нашим артистам. Эти песни, которые были спеты, были написаны стихи Кристева Александра Афанасьевна. Спасибо ему большое. Gagauziyada birliktä hem uslulukta yaşêêr gagauzlar, bulgarlar, moldovannar, ruslar. Yıllar aşırı biz göreriz bu halkların gözäl hem çok meraklı kulturasını. Büünkü yortuda gözäl bir olay. Büün Gagauziya açtı kapularını hepsinä, kim bizim gibi bekledi bu meraklı görüşü. Bizim gibi sever gagauz şarabını, angısı çekti kendi içinä bütün avtonomiyanın güneşini hem sıcaanı. Sţenaya teklif ederiz talantlı çalgıcıyı Dizginca küüyündän. Karşılayın, Pötr Drangoz. Спасибо. Спасибо. Ya oynayalım birazcık. Bütün ürektän kutlêêrım sizi büün bu büük yortuylan. Ne hızlı geçer bu vakıtlar, aydan aya kısalêr günnär. Dinnenmää hiç yok vakıdımız, ya bak ne çabuk geldi bu güz. Dinnenmää hiç yok vakıdımız, ya bak ne çabuk geldi bu güz. Güzledi artık bu havalar, fidannardan düşer yapraklar. Üzümnär dä lääzım toplansın, şaraplar da fıçıya konsun. Güzledi artık bu havalar, fidannardan düşer yapraklar. Üzümnär dä lääzım toplansın, şaraplar da fıçıya konsun. Lääzım dostlarımı arayım, neredä onnarı bän bulayım? Biri fıçılarını yıkêr, ikincisi tyaskada sıkêr. Biri fıçılarını yıkêr, ikincisi tyaskada sıkêr. Güzledi artık bu havalar, fidannardan düşer yapraklar. şarapları fıçıya konsun. Güzledi artık bu havalar, fidannardan düşer yapraklar. Üzümnär dä lääzım toplansın, şaraplar da fıçıya konsun. Zengin bereket oldu bu güz, şükürüz buna biz kenarsız. Yortular geçer bizdä çok şen, gagauzlar hepsi seviner. Yortular geçer bizdä çok şen, gagauzlar hepsi seviner. Güzledi artık bu havalar, fidannardan düşer yapraklar. Üzümnär dä lääzım toplansın, şaraplar da fıçıya konsun. Güzledi artık bu havalar, fidannardan düşer yapraklar. Üzümnär dä lääzım toplansın, şaraplar da fıçıya konsun. Ya bak, ne şen oynêêr bizim gagauzlar. Güzledi artık bu havalar, fidannardan düşer yapraklar. Üzümnär dä lääzım toplansın, şaraplar da fıçıya konsun. Güzledi artık bu havalar, fidannardan düşer yapraklar. Üzümnär dä lääzım toplansın, şaraplar da fıçıya konsun. Спасибо. Güzün günä kısalêr, işlär azalêr, şaraplar kavi kaynêêr, fıçılar oynêêr. İnsan bereket toplêêr, ambara koyêr, malları çoban güder, kasımı bekleer. Güzün günä kısalêr, işlär azalêr, şaraplar kavi kaynêêr, fıçılar oynêêr. İnsan bereket toplêêr, ambara koyêr, malları çoban güder, kasımı bekleer. Kasım gagauzlarda şen yortu geçer, paylarda işlär biter, insan dinnener. Şaraplar duru kakêr, insan buyurêr, piinir baskıda durêr, çoban şen oynêêr. Kasım yortusu geler, şenni getirer. Çoban malları dadêr, çok para toplêêr. Çiftçilär ekin verer, insan seviner. Çuvalları doldurup evä getirer. Kasım yortusu geler, şenni getirer. Çoban malları dadêr, çok para toplêêr. Çiftçilär ekin verer, insan seviner. Çuvalları doldurup evä getirer. Kasım gagauzlarda şen yortu geçer. Paylarda işlär biter, insan dinnener. Şaraplar duru kakêr, insan buyurêr. Piinir baskıda durêr, çoban şen oynêêr. Ya bakalım. Hopa! Çiftçi yortuya geler, sofrayı kurêr, kıvrak sıcak kolaçlan karşıyı oynêêr. Çoban da geri kalmêêr, kavurma yapêr. Şarapçı ikram eder, Kasımı kutlêêr. Çiftçi yortuya geler, sofrayı kurêr. Kıvrak sıcak kolaçlan karşıyı oynêêr. Çoban da geri kalmêêr, kavurma yapêr. Şarapçı ikram eder, Kasımı kutlêêr. Kasım gagauzlarda şen yortu geçer. Paylarda işlär biter, insan dinnener. Şarapla duru kakêr, insan buyurêr. Piinir baskıda durêr, çoban şen oynêêr. Kasım gagauzlarda şen yortu geçer. Paylarda işlär biter, insan dinnener. Şarapla duru kakêr, insan buyurêr. Piinir baskıda durêr, çoban şen oynêêr. Спасибо. Опа, опа! Ya oynanı bir kadıncıcık. Hop! Toplandık biz yortuya, geçsin şennik bir erdä. Ya buyurun, dostlarım, bir kadınca oynayalım. Ya oynayınız, dostlar, ko görsün dolay. Şarap yortusu geldi, seviner insan. Kırlangaçlar da uçtu, sarardı dolay. Şarap yortusu geçer, insan şen oynêêr. Ya oynayınız, dostlar, ko görsün dolay. Şarap yortusu geldi, seviner insan. Kırlangaçlar da uçtu, sarardı dolay. Şarap yortusu geçer, insan şen oynêêr. Davulcu var yortuda, Görgi, Vani hem İlya. Sıkça düün davulu, basın oyunu dooru. Ya oynayınız, dostlar, ko görsün dolay. Şarap yortusu geldi, seviner insan. Kırlangaçlar da uçtu, sarardı dolay. Şarap yortusu geçer, insan şen oynêêr. Ya oynayınız, dostlar, ko görsün dolay. Şarap yortusu geldi, seviner insan. Kırlangaçlar da uçtu, sarardı dolay. Şarap yortusu geçer, insan şen oynêêr. Ko yaşayalım şenniktä, sevgi olsun ürektä. İkramnalım ihtärları, unutmasınnar gençleri. Ya oynayınız, dostlar, ko görsün dolay. Şarap yortusu geldi, seviner insan. Kırlangaçlar da uçtu, sarardı dolay. Şarap yortusu geçer, insan şen oynêêr. Ya oynayınız, dostlar, ko görsün dolay. Şarap yortusu geldi, seviner insan. Kırlangaçlar da uçtu, sarardı dolay. Şarap yortusu geçer, insan şen oynêêr. Hopa, hopa! Ya oynayınız, dostlar, ko görsün dolay. Şarap yortusu geldi, seviner insan. Kırlangaçlar da uçtu, sarardı dolay. Şarap yortusu geçer, insan şen oynêêr. Ya oynayınız, dostlar, ko görsün dolay. Şarap yortusu geldi, seviner insan. Kırlangaçlar da uçtu, sarardı dolay. Şarap yortusu geçer, insan şen oynêêr. Saygılı dostlar, sizä deyni bu gözäl türküleri çaldı Pötr Drangos. Saa olasınız. Дорогие друзья, чем больше вы аплодируете, тем счастливее становятся наши артисты. Поэтому не скупимся на аплодисменты и встречаем следующую певицу. Я советую всем, кто не собирался танцевать, всё же приготовиться. Даю 100%, усидеть на месте вы просто не сможете. Потому что на сцене она, зажигательная Олеся Железогла. Ваши аплодисменты! Добрый день, Комрат! Привет, Гагаузия! А как настроение у вас? С праздником, мои хорошие! С праздником, мои дорогие! Kırmızı yanaklı güneş uyandı da sardı topraa. Sän, insan, dostlukta birleş, sabaalar olsunnar korak. Ko pişsin fırında ekmek, toplansın sofraya aylä. Düzelim bir kaavi vatan, uz yoldan dooru kısmetä. Vatanım yortuda oynêêr, oynêêr. Ay güler yıldızlı merada. Kim arêêr kısmeti, o bulêr benim ayozlu topraamda. Günnerdä baada, kırlarda gagauz çalışêr cömert. Herbir iş olsun sırada, evlerdä annaşmak, bereket. Dönsün horuda şen insan, dededän dä şaka sözlär. Olsunnar evlada inan, vatanı sevsinnär uşaklar. Vatanım yortuda oynêêr, oynêêr. Ay güler yıldızlı merada. Kim arêêr kısmeti, o bulêr benim ayozlu topraamda. Vatanım yortuda oynêêr, oynêêr. Ay güler yıldızlı merada. Kim arêêr kısmeti, o bulêr benim ayozlu topraamda. Vatanım yortuda oynêêr, oynêêr. Ay güler yıldızlı merada. Kim arêêr kısmeti, o bulêr benim ayozlu topraamda. Ну что, поехали дальше. Браво всем танцующим! Darsıyêrım pek yalnızlıktan, gelecän mi, yoruldum beklemektän. Birkaç lafçaaz yazsana bana, yakma canımı, yalvarêrım sana. Bän özleerim pek, özleerim seni, unudamêêrım o kara gözlerini. Masaldan kahraman, gel, yaklaş yanıma, sarılıp da öp beni yanama. Yalpak-yalpak gülümsärdin, sevgim, sensiz karannık. sarılıp da yır benim yanama. Bän özleerim pek, özleerim seni, unudamêrım o kara gözlerini. Masaldan kahraman, gel, yaklaş yanıma, sarılıp da yır beni yanama. Bän özleerim pek, özleerim seni, unudamêrım o kara gözlerini. Masaldan kahraman, gel, yaklaş yanıma, sarılıp da yır beni yanama. Спасибо огромное, Комрат. И сегодня, в этот прекрасный праздник, специально для всех вас, для всего Комрата, для всей Гагаузии, премьера моей новой песни, которая так и называется «Sevdalıyım bän». Aramızda sansın büüdü bir duvar. Sevgi için dünnedä salt bir can var. Yaz yaamuru yavaş-yavaş çizer. Unudulmuş kalbim yorulmaz iner. Sensiz güneş beni ısıdamaz. Sensiz sevdam yaşamam olamaz. Sensiz güneş beni ısıdamaz. Sensiz sevdam yaşamam olamaz. Hadi, nazlı yarim, kalbinin kapusunu aç. Bakışın dolu sevgi, bana bir ilaç. Bu yalan dünnedä paalısın bir sän. Beri gözümä ilinme, sevdalıyım, sevdalıyım bän. Sevdalıyım, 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 sevdalıyım bän. Sevdalıyım, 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 sevdalıyım. Unudulmêêr hiç o nazlı gülüşün, silinmeer dadı o tatlı öpüşün. Versänä izin, düşlär asıya çıksın, mutlu günnerimiz cannarda kalsın. Sensiz güneş beni ısıdamaz, sensiz sevdam yaşamam olamaz. Sensiz güneş beni ısıdamaz, sensiz sevdam yaşamam olamaz. Hadi, nazlı yarim, kalbinin kapusunu aç. Bakışın dolu sevgi, bana bir ilaç. Bu yalan dünnedä paalısın bir sän. Beri gözümä ilinme, sevdalıyım, sevdalıyım bän. Hadi, nazlı yarim, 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 kalbinin kapusunu aç. Hadi, nazlı yarim, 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 kalbinin kapusunu aç. Hadi, nazlı yarim, kalbinin kapusunu aç. Bakışın dolu sevgi, bana bir ilaç. Bu yalan dünnedä paalısın bir sän. Beri gözümä ilinme, sevdalıyım, sevdalıyım bän. Sevdalıyım, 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 sevdalıyım bän. Sevdalıyım, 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 sevdalıyım bän. Спасибо огромное. Я знаю, что все мы очень любим гагаузские песни, гагаузские праздники, гагаузские традиции. И вообще мы просто люди, гагаузы, которые любим нашу Гагаузию. И следующая песня тоже одна из моих новых. «Gagauz türküsü». zaman gagauz türküsü. Her sabaa, her avşam gagauz türküsü. Doymayalım yaşamaya gagauz türküsünü, doymayalım hiç çalmaa. Gagauz türküsü öter herbir evdä, sofrada, konuşta, kaldırêr oyuna. Gecedä insannar türküyü çaldırêr, hep türküylän bilä gagauz çalışêr. Gagauz türküsü ko ötsün her zaman, gagauz türküsü her sabaa, her avşam, gagauz türküsü. Doymayalım yaşamaya gagauz türküsünü, doymayalım hiç çalmaa. Gagauz türküsü ayazda ısıdêr, pek sıcak havada su gibi faydalı. Yabancı toprakta, pek uzun yollarda gagauz türküsü insanın canında. Gagauz türküsü yaşasın çok yıllar, halkımı yaşatsın, sevinsin insannar. Türküyü kim sever, türküyü kim çalêr, kendini her zaman kısmetli o duyêr. Gagauz türküsü ko ötsün her zaman, gagauz türküsü her sabaa, her avşam, gagauz türküsü. Doymayalım yaşamaya gagauz türküsünü, doymayalım hiç çalmaa. Спасибо огромное. С вами была Олеся Железогло. Спасибо огромное. Всем хорошего продолжения вечера. И, конечно же, спасибо тем, кто танцевал и поддерживал наших артистов. Дорогие друзья, уважаемые жители Гагаузии и гости, прежде чем выйдет следующий артист, я хочу попросить вас всех выстроиться в большое хору и танцевать вместе с нашими артистами. А сейчас встречайте для вас Андрей Палик из села Кангаз. Бурными аплодисментами! Zaman hayır olsun. Kutlêêrım sizi bu yortuylan. Hepsinizä saalık hem ortalık üz-düz gitsin. Avşam, sabaa, gecä-gündüz sensin aklımda. Aklım nicä akan yıldız her gün şübedä. Görsem seni taa bir kerän, ayılcım inan. Öpsem seni derin-derin, olmayacam pişman. Mayıl gülüşün, kızgın öpüşün kimlerä kaldı? Kara bakışın, temiz o yaşın ne erdä aktı? Gencecik kızçaaz, nicä bir kuşçaaz, kaçırdım seni. Bu gözäl erdä olma kakırdak hem afet sän beni. Aklımdan hep geçirerim ayıl günneri. O günnär gözäldi, nasıl gül başçaları. Duyguları inanaydık o gözäl zaman. Gül çiçeesi biz koparaydık o körpä daldan. Mayıl gülüşün, kızgın öpüşün kimlerä kaldı? Kara bakışın, temiz o yaşın ne erdä aktı? Gençecik kızçaaz, nicä bir kuşçaaz, kaçırdım seni. Bu gözäl erdä olma kahırda hem afet sän beni. Dulceață buzilor, blindeață-i ochilor, cui tu le-a jurat. Lacrimă din ochi care a durut, pe a cui umăr a căzut. Fetișoara mea, ca o păsăre prin lume te-ai pierdut. Prin lume undeva te-ai prins, dragostea, ce rău că nu e a mea. Лучезарный взгляд, жаркий поцелуй, даришь ты кому? Где роняешь ты ночкой тёмную горькую слезу? Девочку мою, как птичку вольную, потерял тебя. Будь всегда нежна за любви слова, ты прости меня. Mayıl gülüşün, kızgın öpüşün kimlerä kaldı? Kara bakışın, temiz o yaşın ne erdä aktı? Gençecik kızçaaz, nicä bir kuşçaaz, kaçırdım seni. Bu gözäl erdä olma kahırda hem afet sän beni. Saa olun. Bir dä yortuya görä. Ya tanıyın, naşey çalacez biz şindi. İşitmeerim. Ha, buyurun, sesleyin. Küüdä bän yaşêêrım, erkennär kalkêrım, çalışmaa giderim tarlaya. Taa gün kavuşunca, ter suda kalınca, güclän dönerim evimä. Gün-gündän kazmaylan, suylan hem malaylan kullanêrım baacazı. Terimi silip tä, dinnenip kalkıp ta, geçirerim faydalı yazı. Sän şarapçık, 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 hem kırmızı, hem biyaz. Of, şarapçık, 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 sana çalıştım bütün yaz. Ah, şarapçık, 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 hem kırmızı, hem biyaz. Dolu fıçılarlan, şeremet dostlarlan bütün kış aazım kurumaz. Çocuca bakêrım, kökünü yoklêêrım, şen bana bakêrlar yapraklar. Yorgunnuk alamêêr, hiçbirini seslämeer, maazada bekleerlär fıçılar. Bir şenni üfkeylän, şıralı kenaylän torbayı urêrım sırtıma. Fıçılar dolarsa, tazedä kalarsa, onnardan da yapacam boza. Sän şarapçık, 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 hem kırmızı, hem biyaz. Of, şarapçık, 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 sana çalıştım bütün yaz. Ah, şarapçık, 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 hem kırmızı, hem biyaz. Dolu fıçılarlan, şeremet dostlarlan bütün kış aazım kurumaz. Kocam, vazgeçsänä, sän kenä büütsänä, hele bak bizim komuşuya. Sän hep kazmaylan, o yırtık torbaylan taşıyêrsın evinä kavga. Marişaş, kudurma, sabadan oluma, ne fayda verer sana arpa? Bu senin üzünä kuvetli dadınnan yapacek beni sana arka. Sän şarapçık, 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 hem hem kırmızı, hem beyaz. Of, şarapçık, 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 sana çalıştım bütün yaz. Ah, şarapçık, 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 hem kırmızı, hem beyaz. Dolu fıçılarlan, şeremet dostlarlan, bütün kış aazım kurumaz. Dolu fıçılarlan, şeremet dostlarlan, bütün kış aazım kurumaz. Спасибо, с праздником, всем здоровья! Saygılı dostlar, bu serin, yaamurlu havada sadecä bu soy şen türkülär ısıdêrlar bizim cannarımızı. Ama sizä deerim, hiç sakınmayın, korkmayın bu yaamurcuktan, çünkü ileri dooru sizi çok taa baaşışlar bekleerlär. İleri dooru götüreriz bizim programamızı da isteerim sizä sölemää, saygılı arkadaşlar, bizim sţenada tukma sizä deyni tanınmış çalgıcılar Valkaneş dolayından, grupa Güney, karşılayın. С праздником, Комрат! Saalık! Добрый день, Гагаузия! Добрый день, Комрат! С праздником вина! Ne açık gün hava, güneş ısıdêr, sevineriz biz, yortu geler. Türkülär, oyunnar, gözäl adetlär, seller gibi bizdä döküler. Ne açık gün hava, güneş ısıdêr, sevineriz biz, yortu geler. Türkülär, oyunnar, gözäl adetlär, seller gibi bizdä döküler. Şen olun, kardaşlar, brakın işleri, verin biraz ürek denesi. Hay, dost olalım, bulalım sevgi, ömür kısmet bizi brakmasın. Şen olun, kardaşlar, brakın işleri, verin biraz ürek denesi. Hay, dost olalım, bulalım sevgi, ömür kısmet bizi brakmasın. Bereket toplandı, şarap kaynadı, uzaktan bizim daul öter. Seviner dolaylar, büün başladı, ne gözäl bizim yortu geçer. Bereket toplandı, şarap kaynadı, uzaktan bizim daul öter. Seviner dolaylar, büün başladı, ne gözäl bizim yortu geçer. Şen olun, kardaşlar, brakın işleri, verin biraz ürek denesi. Hay, dost olalım, bulalım sevgi, ömür kısmet bizi brakmasın. Şen olun, kardaşlar, brakın işleri, verin biraz ürek denesi. Hay, dost olalım, bulalım sevgi, ömür kısmet bizi brakmasın. Спасибо. С праздником! Итак, продолжаем, не грустим, поддерживаем друг друга. Bu can topraanda yaşım, gecä-gündüz kırda işlim, avşamnen yorgun olêrım, ne zaman evä gelim. İlkyazın genç baa koyêrım, topraama sevmek vererim, kütük yanında uyuyêrım, yaşamaa gözäl isteerim. Ay tatlım, serin şarapçım, sensiz benim yanêr içim. Ay tatlım, kaynak kanacım, yaşamaa gözäl isteerim. Ay tatlım, serin şarapçım, sensiz benim yanêr içim. Ay tatlım, kaynak kanacım, yaşamaa gözäl isteerim. Hey! Hey! Canıma pek aar geler, yaşamak pek zor olêr. Allahım bizi koruy, saa olsun, yardım verer. Adam şarabı içer, canına kuvet yapêr, duşmannara prost eder, uşaklara akıl verer. Ay tatlım, serin şarapçım, sensiz benim yanêr içim. Ay tatlım, kaynak kanacım, yaşamaa gözäl isteerim. Ay tatlım, serin şarapçım, sensiz benim yanêr içim. Ay tatlım, kaynak kanacım, yaşamaa gözäl isteerim. Bu can topraanda yaşêêrım, gecä-gündüz kırda işleerim, avşamnen yorgun olêrım, ne zaman evä gelim. Adam şarabı içer, canına kuvet yapêr, duşmannara prost eder, taa gözäl insan yaşêêr. Ay tatlım, serin şarapçım, sensiz benim yanêr içim. Ay tatlım, kaynak kanacım, yaşamaa gözäl isteerim. Ay tatlım, serin şarapçım, sensiz benim yanêr içim. Ay tatlım, kaynak kanacım, yaşamaa gözäl isteerim. Hey! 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 Ay tatlım, serin şarapçım, sensiz benim yanêr içim. Ay tatlım, kaynak kanacım, yaşamaa gözäl isteerim. Ay tatlım, serin şarapçım, sensiz benim yanêr içim. Ay tatlım, kaynak kanacım, yaşamaa gözäl isteerim. Ay tatlım, serin şarapçım, sensiz benim yanêr içim. Ay tatlım, kaynak kanacım, yaşamaa gözäl isteerim. Спасибо, спасибо за поддержку. Браво, спасибо. Итак, поддержали друг друга, поехали! Двигаемся! Hai, bădiță, unde ești? Pe mine nu mă iubești. Unde oare te găsești? Știu că ești la Vulcănești. Hai, bădiță, vin la mine, să ne fie nouă bine. Te doresc, că tu ești bun, dintre toți cel mai nebun. Haide, haide, nu mai sta! Vin să începem dragostea! Așa! Vino, nu te rușina! Mi se oprește inima! Marilena güzelim, gene seni istedim. Avşam sen bana geldin. cel mai nebun. Haide, haide, nu mai sta. Vin s-începem dragostea. Vino, nu te rușina. Mi s-oprește inima. Gözlü yavrumum benim, evlenmää istemedim. Sana çok bän alaklıyım, genä bän seni isteerim. Hey! Спасибо, спасибо. Soni mari, soni. Hey! Soni mari, soni. Hop, hey! Hey! Soni mari, soni. Hop, hey! Gittim sana dünürlää. Da kahır doldu üreem. Mamun beni beenmedi, seni bana vermedi. Soni mari, sevgilim. Hop, hop, hey, hey. Alayım seni gelin. Güneş gölge olacam. Canını ısıdacam. Soni, konacam aca. Sana tehno çalacam. Çıkacam da bakacam. Girecäm da alaycam. Girecäm da alaycam. Hop, hop, hey, hey. Genä bana gelecän. Görsün bizi başkası, bizim yaşamamızı. Hey! Soni mari, soni. Hop, hey! Hey! Soni mari, soni. Hop, hey! Görsün bizi başkası, bizim yaşamamızı. Kimseyä hiç bakmayacez, kukuş gibi yaşayacez. Soni mari, sevgilim. Hop, hop, hey, hey. Alayım seni gelin. Güneş gölge olacam. Canını ısıdacam. Hey! Soni mari, soni. Hop, hey! Hey! Soni mari, soni. Hop, hey! Mamunun kukuşu. Спасибо, спасибо за поддержку. Итак, поехали дальше. Bu vino görgülü, lagi digi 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 da. Bu vino görgülü, lagi digi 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 da. Kulestamna Petrzel, lagi digi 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 da. Kulestamna Petrzel, lagi digi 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 da. Mai pe brume, mai pe umed, lagi digi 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 da. Mai pe brume, mai pe umed, lagi digi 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 da. Mult mai beau și nu mă îmbet, lagi digi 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 da. Mult mai beau și nu mă îmbet, lagi digi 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 da. Ia! Hop! Hop! Hei, hei! Vinișor de pamărare, lagi digi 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 da. Vinișor shordi pa mărari, la gidi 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 da. Se suiem ca fără de scară, la gidi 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 da. Se suiem ca fără de scară, la gidi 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 da. Vindi shordi bochi zverzi, la gidi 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 da. Vindi shordi bochi zverzi, la gidi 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 da. Face pe om de nu-l vezi, la gidi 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 da. Face pe om de nu-l vezi, la gidi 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 da. Hey! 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 Всех с праздником! Saalık! Bun e vinul shi gustos, la gidi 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 da. Bun e vinul shi gustos, la gidi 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 da. Dacă-l bei cu om frumos, la gidi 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 da. Dacă-l bei cu om frumos, la gidi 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 da. Dacă-l bei cu om urât, la gidi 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 da. Se oprește vinul în gât, la gidi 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 da. Dacă-l bei cu om urât, se oprește vinul în gât. Așa! Спасибо. С вами была группа «Гюней». Мы были сегодня рады быть с вами. Всем хорошего настроения. Благодарим вас. До новых встреч. Очень активно, энергично. Думаю, что настроение у вас прекрасное. Мы продолжаем. Всем вам говорю спасибо, что вы с нами. Несмотря на дождь, вы веселитесь, радуетесь. И надеюсь, что это не будет поводом для того, чтобы не танцевать, и вы не будете уходить домой. Saygılı dostlar, musaafirlär, şindi sţenaya teklif ederiz çalgıcıyı Avdarma küüyündän. Sıcak-sıcak karşılayın onu, Sergey Uzun. Saa olun, saa olun. С праздником! Hadi yapalım bir avdarmıca, kadınca. Adetli öterlär daullar, küülerdä geçerlär sıralar. Sofrada girgin dünürcülär, gül kızı kolay everdilär. Gelin güvä kanatlı, dünneri başlanıldı, illerdä ömür tatlı. Büük sevdaylan kundaklı. Hop, hop, dolay öter, hop, hop, gençlär çöker bir kadınca, avdarmıca. Hop, hop, dolay öter, hop, hop, gençlär çöker, ta sabaa aydın olunca. Hadi bir kadınca. Hop, hop, dolay öter, hop, hop, gençlär çöker bir kadınca, avdarmıca. Hop, hop, dolay öter, hop, hop, gençlär çöker, ta sabaa aydın olunca. Düncülär büün hoş hem ayakta, çok gözäl oynêêr çalgıcılar. Yıldızlar oldu toptan çiçek, gençlerä göklerdä inecek. Gelin güvä hatırlı, baldan tatlı lafları, şıralı dudakları, sevdalı bakışları. Hop, hop, şarap oynêêr, hop, hop, dolay dunnêr bir kadınca, avdarmıca. Hop, hop, şarap oynêêr, hop, Çocuklar küüdä kalkınca. Hop, hop, şarap oynêêr, hop, hop, dolay dunnêr, bir kadınca avdarmayca. Hop, hop, şarap oynêêr, hop, hop, dolay dunnêr, horozlar küüdä ötüncä. Saa ol. Хочу поблагодарить своего друга. Спасибо, что ты позвал меня на этот концерт, на этот праздник. Михаил Влах, спасибо. Эта песня для друзей. Ya sölä bana, canım, kaç paya seni yapayım? Dostlarım var çok mayıl, hepsinä aklım kayıl. Oturêrız sofrada, yanaşık arka-arka. Sözlerimiz dooru, açık, arada yok yannışlık hiç yok. Aramızdan var büük damar, kavadar, kavadar. Zorlukta olmaa arka, pay olmaa sevinmektä. Aramızdan var büük damar, kavadar, kavadar. Zorlukta olmaa arka, pay olmaa sevinmektä. Ne kolay bu dünnedä yaşamayı götürmää. Yanındaykan kavadar, gelmäz bela o kadar. Şu dostluk ölä paalı, koymam bunu kantara. Olmaz içimdä yara, yaşarkan can-cana. Hadi be! Aramızdan var büük damar, kavadar, kavadar. Zorlukta olmaa arka, pay olmaa sevinmektä. Aramızdan var büük damar, kavadar, kavadar. Zorlukta olmaa arka, pay olmaa sevinmektä. Hadi, dostlarım! Aramızdan var büük damar, kavadar, kavadar. Zorlukta olmaa arka, pay olmaa sevinmektä. Aramızdan var büük damar, kavadar, kavadar. Zorlukta olmaa arka, pay olmaa sevinmektä. Hey! Saa olun, dostlar. Sergey uzun sizä deyni çalıştı, saygılı dostlar. Var nicä geçirelim çok gözäl şamata yapıp. Огромное спасибо вам за то, что вы не уходите и поддерживаете наших артистов, и даже этот прекрасный дождь вас не пугает. Bu anılmış türkücüykayı, angısı şindi kalkacek bizim sţenaya, Gagauziyanın yaşayannarı pek islää bilerlär. bilerlär hem tanıyêrlar. O çoktan buradakı hepsi kultura sıralarında pay alêr hem kendi türkülerinnän insannarı şennendirer. 2014-cü yılda Türkiyedä olan Türk Vizion konkursunda gagauzları temsil etti. 2018-ci yılda Makedoniyada Evrofest türkü yarışmasında ikinci eri aldı. Karşılayın, sizä deyni çalêr Natali Deniz. Şarap yortusu kutlu olsun, Komrat. Saalık, kısmet, bereket sizä. Yaamurdan da korkmêêrsınız. Bän çok şaştım, açan gördüm gündüz gecä düşlerini. İlä mi uzaktan öptüm seni, sevär gözlerini. Dolu şakaylan bu dünnä, türlü bakışlan karışık. Ama biri bakêr bana, sansın güneşlän yanaşık. İki güneş birdän cana, ikisindän biri yenilmez. ardını açarsan, ardını açarsan. Yorulmayacam sevmää, sendä taa gergin, zorsa sölemää, sän gör beni sevin. Yorulmayacam sevmää, sendä taa gergin, zorsa sölemää, sän gör beni sevin. Güler bizä güneş, sän bil ne yapacan. Lüzgär döner vürdeş, sarmaş bana bir can. Güler bizä güneş, sän bil ne yapacan. Lüzgär döner vürdeş, sarmaş bana bir can. Bän sensiz yaşamam, ne bir gün, ne gecä. Her gün şen olacam, sesimä gelecän, sesimä gelecän. Yorulmayacam sevmää, sendä taa gergin, zorsa sölemää, sän gör beni sevin. Yorulmayacam sevmää, sendä taa gergin, zorsa sölemää, sän gör beni sevin. Güler bizä güneş, sän bil ne yapacan. Lüzgär döner vürdeş, sarmaş bana bir can. Güler bizä güneş, sän bil ne yapacan. Lüzgär döner vürdeş, sarmaş bana bir can. Güler bizä güneş, sän bil ne yapacan. Lüzgär döner vürdeş, sarmaş bana bir can. Güler bizä güneş, sän bil ne yapacan. Lüzgär döner vürdeş, sarmaş bana bir can. Güler bizä güneş, sän bil ne yapacan. Lüzgär döner vürdeş, sarmaş bana bir can. Güler bizä güneş, sän bil ne yapacan. Lüzgär döner vürdeş, sarmaş bana bir can. Sorma. Şindi dä bir karşı havası oynayalım sizinnän. Geçtin, gittin, beni braktın, canımı benim yaktın. Sevgim dedin, gülümsedin, gecesün beni yaktın. Geçtin, gittin, beni braktın, canımı benim yaktın. Sevgim dedin, gülümsedin, gecesün beni yaktın. Yarim, gel yanıma, gel, olalım biz bela. Sev beni, sev, halizdän sev, olalım biz bela. Sevgiliyiz, kısmetliyiz, hani genä biz bela. Sevgiliyiz, kısmetliyiz, hani genä biz bela. Suuk bakışın beni üşüttü, buz gibi oldu canım. Sevgim dedin, gülümsedin, gecesün beni yaktın. Suuk bakışın beni üşüttü, buz gibi oldu canım. Sevgim dedin, gülümsedin, gecesün beni yaktın. Gel, yarim, gel yanıma, gel, olalım biz bela. Sev beni, sev, halizdän sev, olalım biz bela. Sevgiliyiz, kısmetliyiz, hani genä biz bela. Sevgiliyiz, kısmetliyiz, hani genä biz bela. Çok yıllar geçti bensiz, bän duramêêrım sensiz. Sevgim dedin, gülümsedin, gecesün beni yaktın. Çok yıllar geçti bensiz, bän duramêêrım sensiz. Sevgim dedin, gülümsedin, gecesün beni yaktın. Gel, yarim, gel yanıma, gel, olalım biz bela. Sev beni, sev, halizdän sev, olalım biz bela. Sevgiliyiz, kısmetliyiz, hani genä biz bela. Sevgiliyiz, kısmetliyiz, hani genä biz bela. Gel, yarim, gel yanıma, gel, olalım biz bela. Sev beni, sev, halizdän sev, olalım biz bela. Sevgiliyiz, kısmetliyiz, hani genä biz bela. Sevgiliyiz, kısmetliyiz, hani genä biz bela. Şen olunuz, Komrat! Прекрасная Натали Денис исполнила для самых стойких. Дорогие друзья, очень приятно, что вас вроде становится чуть-чуть мало, а потом вы все приходите одетые с зонтиками. А мы продолжаем, saygılı musaafirlär, yortu programamızı ilerleder artist, angısının bütün yaşaması muzıkaylan baalı. Hem türkülerin çalmasınnan nicä gagauz, ölä dä rus dilindä. 20 yıl muzıka üüredicisi olarak uşak başçasında hem okulda çalışêr. Bir yıl geeri tanıttı dünneyä kendi ilk türkü toplumunu uşaklara deyni, "Şennik saadı". Ama şindi sizä deyni, paalı dostlar, çalêr Mihail Paçi. Zaman hayır olsun. Kutlêêrım hepsinizi bu gözäl yortunu, şarap yortusunu. Ay, buyurun. kasabada, büün şarap yortusuna. Yortu pek gözäl geçer, dolu fıçılar bekleer. Kırmızı biyaz şarap, turna gözü gibi pak. Yıl-yıldan şarapçılar çok yapêrlar ikramlar. Şarap buyurêrız biz, hem gençlär, hem ihtärlar. Şen türküyü çalêrız, sevinsinnär insannar. Şarap buyurêrız biz, hem kırmızı, hem biyaz. Ko olsun kuvedimiz, yortumuz gitsin gözäl. Çok teklif bizdä olêr yabancı devletlerä. Gagauzlar konuşêr meraklı adetlerä. Hepsimiz buyuralım, saalık dua edelim. Dök şarabı, kardaşım, oynalım sizä karşı. Şarap buyurêrız biz, hem gençlär, hem ihtärlar. Şen türküyü çalêrız, sevinsinnär insannar. Şarap buyurêrız biz, hem kırmızı, hem biyaz. Ko olsun kuvedimiz, yortumuz gitsin gözäl. Этот праздник — день вина, людям радости сполна. Каждый год мы отмечаем, приглашаем в гости к нам. Молдаване и болгары, наши близкие друзья. Гагаузии танцуем рок-н-ролл на день вина. Гагаузии встречает сегодня праздник — день вина. Ay, tutunalım kol-kola, çekelim bir gözäl oyun. Ya bakalım. Hop, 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 hey! Teklif olêr sofraya toplanmaa, konuşmaya. Gençleri kutlayalım, onnara sevinelim. Gelin, dostlar, oynalım, kol-kola tutunalım. Yapalım uzun çevrä, olalım biz şenniktä. Sadıçlar dua eder, ilk lafı onnar söleer. Koparsınnar hepsicii, güvä öpsün gelini. Gelin, dostlar, oynalım, kol-kola tutunalım. Yapalım uzun çevrä, olalım biz şenniktä. Kaynata şarap döker, herbir sofradan geçer. Kaynana pek seviner, hepsinä çok saa ol der. Gelin, dostlar, oynalım, kol-kola tutunalım. Yapalım uzun çevrä, olalım biz şenniktä. Svatu svatelän oynêr, baaşışları oynadêr, toplêêr para deerlär, zenginlensinnär gençlär. Gelin, dostlar, oynalım, kol-kola tutunalım, yapalım uzun çevrä, olalım biz şenniktä. Saa olun. A bu türküyü Kasım için, sanêrım, ani hepsimiz severiz bu yortuyu. Buyurun da seslenin. Kasım yortusu gelän, Dimitrellerä seläm. Sevinerlär insannar, küçüklär hem dä büüklär. Bu yortu dedelerdän, onnar bizi üüredän. Ne kadar vakıt geçän, anılêr taa ilerdän. Biz lääzım savaşalım, adeti unutmalım. Gagauzlar toplansın, Kasımı da kutlasın. Biz lääzım savaşalım, adeti unutmalım. Gagauzlar toplansın, Kasımı da kutlasın. Bu günädä kırlarda kalmêêr bir dä bereket. Hayvannar geler evä, çekeder bir büük zaamet. Bereket dolu kucak, bu erin adı Bucak. Çok zengin bizdä toprak, insanımız işçi, yalpak. Biz lääzım savaşalım, adeti unutmalım. Gagauzlar toplansın, Kasımı da kutlasın. Biz lääzım savaşalım, adeti unutmalım. Gagauzlar toplansın, Kasımı da kutlasın. Biz lääzım savaşalım, adeti unutmalım. Gagauzlar toplansın, Kasımı da kutlasın. Biz lääzım savaşalım, adeti unutmalım. Gagauzlar toplansın, Kasımı da kutlasın. Biz lääzım savaşalım, adeti unutmalım. Gagauzlar toplansın, Kasımı da kutlasın. Ay, buyuralım gagauz maazasına. Bulunêr bir köşemiz Kongazın meydanında. Yapılı bu maazamız taa bizim dedelerdän. Bulunêr bir köşemiz Kongazın meydanında. Yapılı bu maazamız taa bizim dedelerdän. Gagauz maazası ne gözäl küüdä. Gagauz maazası anılmış bizdä. Gagauz maazası ne gözäl küüdä. Gagauz maazası anılmış bizdä. Burada maaza derin, pek renkli hem meraklı. Şaraplar duruk serin, imeklär sıcak, tatlı. Burada maaza derin, pek renkli hem meraklı. Şaraplar duruk serin, imeklär sıcak, tatlı. Gagauz maazası ne gözäl küüdä. Gagauz maazası anılmış bizdä. Gagauz maazası ne gözäl küüdä. Gagauz maazası anılmış bizdä. sizä. Buyuralım hepsimiz, konuklêêrlar sofraya. Masaya hoş geldiniz, ikramnar olsun sizä. Buyuralım hepsimiz, konuklêêrlar sofraya. Gagauz masası ne gözäl küüdä, gagauz masası anılmış bizdä. Gagauz masası ne gözäl küüdä, gagauz masası anılmış bizdä. Yortumuz kutluca olsun. Çok saa olun. Çok saa olun sizä dä deeriz. Saygılı dostlar, pek sevineriz, ani bizim baş merkez, kasabamızın merkezi dolu insan olêr. Siz geeri gelersiniz, bu bizi pek sevindirer. Gideriz biz ileri dooru da, isteerim sölemää. Devam ederiz şennenmää, daadırmaa gagauz şarap yortusunu. Yardım edecek bizä bunda çok talantlı hem anılmış İrina Milkan. Karşılayın. Здравствуйте, Комрат! Спасибо большое самым смелым, кто сейчас на площади. Давайте потанцуем вместе. Păi noi ne spălem cu toate babele, că muzica răsună toate satele. Așa ne petrecem tinerețele și de soveste n-am uitat. Păi noi ne spălem cu toate babele, că muzica răsună toate satele. Așa ne petrecem tinerețele și de soveste n-am uitat. Păi noi ne spălem cu toate babele, că muzica răsună în toate satele. Așa ne petrecem tinerețele și de soveste n-am uitat. Păi noi ne spălem cu toate babele, că muzica răsună în toate satele. Așa ne petrecem tinerețele și de soveste n-am uitat. Спасибо большое. Ну что, перейдём немножко на гагаузскую тематику. Думаю, вы тоже сможете потанцевать. Komrat, seni dä Спасибо большое. Спасибо большое вам. Спасибо за поддержку, за то, что вы здесь в такую погоду. Хорошего вечера вам. Огромное спасибо вам, Ирина. Как всегда, очень зажигательно и весело. Друзья, сейчас хочу спросить у вас, как ваше настроение? Отлично. Может быть, у вас есть какие-то особые предпочтения? Какого артиста больше всего ждём? Ещё раз громче, кого, не слышу? Всех, и Манжул, Питкович, всех, Този, всех кричат. Я думаю, что каждый артист, который выйдет на эту сцену, найдёт своего зрителя, а вы будете поддерживать, громко плясать, танцевать под песни наших замечательных артистов. Ну что ж, давайте продолжим нашу музыкальную программу. Muzıka belli eder bizim yaşamamızı hem paalılıklarımızı. Muzıkada korunêr diil sade annamak, kimiz biz, ama bizim dilimiz dä, angısında lafettilär bizim dedelerimiz. Artist, angısı çıkacek bizim sţenaya, gözelleder avtonomiyanın hepsi konţertlerini, ilerlederäk ana gagauz dilimizi. Karşılayın Gagauziyanın şannı çalgıcısı, çok beklenän bu avşam, Pötr Petkoviç. Komrat şeniz mi? Hazırız mı? Hadi gitti. hoşuldum, bu gibi eridim. Yoksun, varsın, tä buldum, git kayıptın, dirildim. Sevdim seni, şaşıldım, bu gibi eridim. Yoksun, varsın, tä buldum, git kayıptın, dirildim. Geldim sana söledim, açık aazlan sesledim. Sandım seni elendim, sän sustun, gücendin. Küstün dä, ani sevdim, küstün, zerä durguttum. Da bak seni ne ettim, kendimi sä unuttum. Hadi! Sevdim seni, şaşıldım, bu gibi eridim. Yoksun, varsın, tä buldum, git kayıptın, dirildim. Sevdim seni, şaşıldım, bu gibi eridim. Yoksun, varsın, tä buldum, git kayıptın, dirildim. Sevdim seni, şaşıldım, bu gibi eridim. Yoksun, varsın, tä buldum, git kayıptın, dirildim. Hadi, Komrat! Веселей, веселей! Ещё раз всех с праздником! Sevdim seni, şaşıldım, bu gibi eridim. Yoksun, varsın, tä buldum, git kayıptın, dirildim. Sevdim seni, şaşıldım, bu gibi eridim. Yoksun, varsın, tä buldum, git kayıptın, dirildim. Sevdim seni, şaşıldım, bu gibi eridim. Yoksun, varsın, tä buldum, git kayıptın, dirildim. Sevdim seni, şaşıldım, bu gibi eridim. Yoksun, varsın, tä buldum, git kayıptın, dirildim. Git kayıptın, dirildim. Git kayıptın, dirildim. Saa olun. Hadi bakalım, şen serbest be. Hadi, eller, eller. Hadi, hadi, hadi. İşitmeeriz, hadi! Hadi, hadi, Komrat! Bir kerä bakalım. Komrat Şenol. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän hazırım, bekleyecäm. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän inatım bekleyecäm. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän hazırım, bekleyecäm. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän inatım bekleyecäm. Şenniktä olun! Evä taa çekmeerim sizi. Hadi, saalık Allah versin. Bu dünnedä var çok gözäl er, ana Bucam bana paalı. Neredä duudum, büüdüm, küçüktüm, orada anam, bobam bekleer. Hadi! Evä ana Bucam çaarêr, orada çeşmä suyu akêr. Küçüklüümä beni çaarêr, orada ihtär anam bekleer. Evä, evä beni çeker, orada sevgim beni bekleer. Orada tazä ekmäk kokêr, ihtär anam yalnız yaşêêr. Aşırıya doydum, bıktım bän, evä ana topraam çaarêr. Orada dostum, sevgim bekleer, küçüklüümä beni çaarêr. Evä ana Bucam çaarêr, orada çeşmä suyu akêr. Küçüklüümä beni çaarêr, orada ihtär anam bekleer. Evä, evä beni çeker, orada sevgim beni bekleer. Orada tazä ekmäk kokêr, ihtär anam yalnız yaşêêr. Evä, evä beni çeker, orada sevgim beni bekleer. Orada tazä ekmäk kokêr, ihtär anam yalnız yaşêêr. Hadi! Домой, Bucak, хочу домой, где течёт родник святой, где оставил детство и друзей, увидеть отчий дом скорей. Домой, домой, хочу домой, где в детстве бегал течёт, где старенькая мать одна живёт. Не забывайте своих родителей. Ama şindi bakalım, gagauzlar var mı burada? Var mı gagauzlar burada? İşitmeerim, var mı? Bu tarafta var mı gagauzlar? Bu tarafımızda da var mı gagauzlar? Orta erimizdä dä var mı gagauz? Hadi şindi bakalım. Hazırız mı? Bän büün gagauzum, gagauz kalacam. Dinimdän, dilimdän atılmayacam. Topraama, bayraama düz konacam. Hadi! Gagauz duudum, gagauz kalacam. Sizi işitmeerim, gagauzlar. Neredä gitsäm, gagauz olacam. Anamı, bobamı utandırmam. Halkımı, Bucamı hiç unutmayacam. Gagauz duudum, gagauz olacam. Gagauz duudum, gagauz olacam. Hadi bakalım, gagauzlar! Hadi, hadi, taa şencä! Dedelär gagauz, biz gideriz uz. Çalışêr gagauz gecä-gündüz. Ne kadar yaşayacam, gagauz olacam. Gagauz duudum, gagauz kalacam. Dedelär bizä örnek, dostlara koymaa ekmek. Şarap, tazä piinir, tatlı uzun ömür. Bän büün gagauzum, gagauz kalacam. Gagauz duudum, gagauz olacam. Gagauz duudum, gagauz olacam. Şindi siz çalêrsınız, hadi. Bän büün gagauzum, gagauz kalacam. Молодцы! Dinimdän, dilimdän atılmayacam. Bravo, bu tarafta. Topraama, bayraama diz konacam. Hepsimiz. Gagauz duudum, gagauz kalacam. Taa bir kerä. Bän büün gagauzum, gagauz kalacam. Neredä gitsäm, gagauz olacam. Halkımı, Bucamı hiç unutmayacam. Gagauz duudum, gagauz olacam. Gagauz duudum, gagauz ölecez. Saa olun, saa olun, var olun, duyulêr, ani gagauzlar var burada. Ama şindi büün şarap yortusu, diil mi? Şindi bendä bir türkü şarap için. Hadi bakalım. Ey, şarapçı beğeneriz. Hadi, hadi, hadi. Veselей, veselей. Güneşlän kalkêrız biz çoktan barabar. Pek gözäl dolay olmuş sıcak havalar. Dädu okuyy almış, mazaya gider. Dädu mazadan çıkêr, genä bıyıını siler. Hem türkü çalêr. Hadi! Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, tatlı şarapçı. Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, tatlı şarapçı. Hadi, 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 hadi. Sabaalän serindä dermennär durêr, şıralar durup akêr, üzümnär toplu. Babuk lisedän geler, däduyu arêr. Dädu maazadan çıkêr, genä bıyıını siler. Genä buyurmuş. Hep türkü çalêr. Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, tatlı şarapçı. Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, tatlı şarapçı. Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, tatlı şarapçı. Hadi saalık, Allah versin. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, oglannar. Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, tatlı şarapçı. Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, tatlı şarapçı. Hadi saalık, Allah versin, dostlar. Taa şencä, taa şencä. Hop, hop. Üzüm gideriz, şarap içeriz, şarap içeriz, işä gideriz. Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, tatlı şarapçı. Saalık Allah versin, tatlı şarapçı. Saalık Allah versin, saa olun, var olun. Спасибо огромное, ваши аплодисменты, Пётр Петкович. Saa olun, var olun. Как вы видите, на этом празднике вина все желания сбываются. У нас наши гости очень сильно просили, чтобы Пётр Петкович вышел, и желание у них сбылось. Я думаю, что вы все останетесь довольны. Прошу никого не расходиться, вечер только начинается. Я предлагаю продолжить наш прекрасный праздничный вечер немедля, ни секунды, потому что на нашу сцену готовы выйти и поразить всех вас своими прекрасными песнями, невероятным вокалом и харизмой талантливые музыканты из села Кангаз. Встречайте, вокально-инструментальный ансамбль «Гюль». Avşam hayır olsun, Gagauziya! Как настроение? Готовы? Lüzgär esärkän yanımda, sesim işidilsin sana. Ürek dülmesini sana etiştirsin, Bilersin, varım bän bu dünnedä. Sensiz yaşamêêr çiçeklär, sensiz eşermeer yapraklar. Solar acı benim, kafamda diil benim, sensiz canım bitti bu yıl bendä. Yaşayamam sensiz bu dünnedä. Gün karannık, gayet uzun gecä. Sensiz yok eşim, canım yanêr peşim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam. Yaşayamam sensiz bu dünnedä. Gün karannık, gayet uzun gecä. Sensiz yok eşim, canım yanêr peşim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam. Akan suya dök yaşını, lüzgär sevsin kolbaşını. Sular kuvetlensin, güneş sevindirsin, açıklasın mayıl gülüşünü. Sensiz yalnızım bu erdä, sensiz hiç yokum dünnedä. İçim artık yara, ne yalvaracam sana, bana canım gelsänä yanıma. Yaşayamam sensiz bu dünnedä. Gün karannık, gayet uzun gecä. Sensiz yok eşim, canım yanêr peşim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam. Yaşayamam sensiz bu dünnedä. Gün karannık, gayet uzun gecä. Sensiz yok eşim, canım yanêr peşim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam. Yaşayamam sensiz bu dünnedä. Gün karannık, gayet uzun gecä. Sensiz yok eşim, canım yanêr peşim. Yaşayamam sensiz, bän yaşayamam. Yaşayamam sensiz bu dünnedä. Gün karannık, gayet uzun gecä. Sensiz yok eşim, canım yaşayamam, yaşayamam sensiz, yaşayamam. Yaşayamam sensiz, yaşayamam. Yaşayamam sensiz, yaşayamam. Добрый вечер, Комрат. Поехали дальше. Все пути, дороги, мечты, тревоги в томлении души, в ожидании любви лишь к тебе иду. Я ищу тебя долго и верю, что скоро дорогой любви своей мечтой я тебя найду. Все слова и движения любви, проявления сердца биения от восхищения тебе пою. На жизненном пути хочу тебя найти, тебя найти. Я ищу тебя по свету, я иду дорогою своей любви. Не сверну с дороги этой, не собьюсь, я так хочу тебя найти. Пусть твоя любовь навстречу выйдет и сойдутся все наши пути. Дорогою любви с тобой одной идти, с тобой идти. Все пути желаний, любви, ожиданий, песен слова, непрерывное звучание, тебя зову. По дороге любви я так долго иду, в ожидании чуда и с доброй надеждой тебя ищу. Чтоб с тобой идти по дороге любви, в уповании радости жить и любить, для тебя пою. На жизненном пути с тобой одной идти, с тобой идти. Я ищу тебя по свету, я иду дорогою своей любви. Не сверну с дороги этой, не собьюсь, я так хочу тебя найти. Пусть твоя любовь навстречу выйдет и сойдутся все наши пути. Дорогою любви с тобой одной идти, с тобой идти. Я ищу тебя по свету, я иду дорогою своей любви. Не сверну с дороги этой, не собьюсь, я так хочу тебя найти. Пусть твоя любовь навстречу выйдет и сойдутся все наши пути. Дорогою любви с тобой одной идти, с тобой идти. С праздником, Гагаузия! Ну и сейчас мы с вами, да, спасибо, споём ещё одну песню, которую вы наверняка знаете. Поэтому подпевайте, танцуйте. Поехали. Вот и лето прошло, словно и не бывало. На привале тепло, Спасибо. С праздником, Гагаузия! Огромное спасибо. Это был вокально-инструментальный ансамбль «Гюль». И прежде чем мы дальше пойдём, я хочу, чтобы вы все аплодировали себе. Именно себе, потому что ваша стойкость просто поражает. Под таким прекрасным дождём наслаждаться музыкой. И хочу, чтобы каждый взял пример со всех ребят, которые находятся вот там напротив этих подворьев, пьют вино, отдыхают, получают удовольствие от прекрасной музыки. Хочу, чтобы каждый из вас прочувствовал этот колорит гагаузский на День вина. Sevgili dostlar, ilerlederäk bizim yortumuzu devam ederiz barabar şennenmää hem çalmaa gagauz türkülerini da dilemää ana topraamıza hem halkımıza saalık, kısmet hem sabırlık. Evlat boylarımız da Gagauziyamızı korusunnar, yaşatsınnar hem ilerletsinnär. Teklif ederim, olun destek bizä da sıcak-sıcak karşılayın artistleri, angısı şindi çıkaceklar bu sţenaya. Gruppa Tozi, karşılayın! Selam, Gagauziya, selam, Komrat! Biz bütün üreemizdän sizi kutlêêrız bu gözäl yortuylan. Adêêrız sizä saalık, kısmet hem bereket. Hadi bakalım! Hey! Bakın islää, Bucaktan kızlar, ne girgin türkü çalêr onnar. Sesleri çancaz gibi, ürekleri dolu sevgi. Bölä bizdä gagauzlar, Bucaktan kızlar. Bölä bizdä gagauzlar, Bucaktan kızlar. Ne gözäl Bucak kızları. Çocuklar, koruyun onnarı. Burada kısmetiniz, başka erä gitmeyiniz. Bakın ne gözäl onnar, Bucaktan kızlar. Bakın ne gözäl onnar, Bucaktan kızlar. Hey! Sofra dolu, filcannar dolu. Büün evlener gagauz oolu. Şen olunuz, sadıçlar, senselär, komuşular. Gençlerä dä büük kısmet, sofrada ekmek. Gençlerä dä büük kısmet, sofrada ekmek. Bakın islää, Bucaktan kızlar, ne girgin türkü çalêr onnar. Sesleri çancaz gibi, ürekleri dolu sevgi. Bölä bizdä gagauzlar, Bucaktan kızlar. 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 Hey! Çok saa olasınız. Uzak, uzak durma, yaklaşsana, bu yaşamak pek kısa, bunu annasana. Спасибо большое. Я бы хотела воспользоваться моментом и поздравить мою подругу с днём рождения, пожелать ей здоровья, счастья и благополучия. Я тебя очень люблю. Hadi yapalım bir koro. Çok uzaktan etişti masal gibi taa bizä dä. Ana küüyün duması diişilmesin şindiyädän. Duruk çeşmeli Uzungöl, kırmızı bayırlı dost dolayı, kırnak topraamız hem dä bol. Sana dizimi bän çökerim. Küüyüm, ana küüyüm, sevdamı sana, salt sana bän başlarım. Küüyüm, tüllü küüyüm, kısmeti ana toprakta bän bularım. Bölä hiç yok, dünnedä yok, başka bölä yok. Tüllü küüyüm, ana tarafım, Duruk gölüm, bayırlı topraam. Çok erleri gidip görürüm, ama sensiz yalnızlık duyarım. Tüllü küüyüm, büülü tarafım, kuvedimi sendän alêrım. Dost dolayı yayan gezerim, salt bu topraa ürektän severim. Gözäl çalışkan şeremet, bizim insannar için deerlär, başlêêrlar onnar kısmet, inannan haliz yaşêêrlar. Sarmaşêrım telli topraama, nelär geçirmiş duyêrım. Bütün ürektän, canımdan ana topraamı severim. Gelin, bizä gelin, küüyümä çaarêrız hepsi dostları. Gelin, karşılêêrız tuz ekmek, şaraplan musaafirleri. Bölä hiç yok, dünnedä yok, başka bölä yok. Tüllü küüyüm, ana tarafım, Duruk gölüm, bayırlı topraam. Çok erleri gidip görürüm, ama sensiz yalnızlık duyarım. Tüllü küüyüm, büülü tarafım, kuvedimi sendän alêrım. Dost dolayı yayan gezerim, salt bu topraa ürektän severim. Tüllü küüyüm, ana tarafım, Duruk gölüm, bayırlı topraam. Çok erleri gidip görürüm, ama sensiz yalnızlık duyarım. Tüllü küüyüm, büülü tarafım, kuvedimi sendän alêrım. Dost dolayı yayan gezerim, salt bu topraa ürektän severim. Çok saa olaysınız. Bölä dä bereketli yaamur bizdä taa olmadı bizim konţertimizdä. Çok saa olaysınız, ani siz bizimnän oynêêrsınız bizimnän. Hadi bakalım. ocakta. Sevdam benim, aylem benim, ana topraam, üst tarafım. Gagauziyam, diz çökerim bän, dualarım senin için, Gagauziyam. Hadi gelin, oraya toplanalım, kan kardaşlar, hepsimiz birleşelim. Yaşayannar Bucakta, kol kola hep birliktä. Hadi gelin, oraya toplanalım, paalı dostlar, hepsimiz birleşelim. Gagauziyam benim, Vatanım, paalı erim. Gagauziyam, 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 Gagauziyam. Çok saa olasınız. Ваши аплодисменты, друзья, группа «Този». И, конечно же, аплодисменты вам, тем, кто даже под таким дождём танцует и поддерживает наших замечательных артистов. Самые стойкие, просто слов нет. Осторожно, осторожно. Gagauz halkının yaşamasında herbir yıl zamanı ayırı bir er kaplêêr. Ama, elbetki, Bucak kırlarında güz en gözäldir bir zaman. Bu yıl zamanında natura bereketli ödeşer şeremet çorbacılarlan, onnarın aylarca zor işi için toprakta. Herbir gagauz aulunda taşêr zengin meyva hem zarzavat bereketi. Nasıl da bizim büünkü yortumuz taşêr gözäl keflän, şenniklän, musaafirlikçiliklän, datlı şaraplan hem çok talantlı hem anılmış çalgıcılarlan. Paalı dostlar, sizä deyni Kiryet küüyündän bizim gagauz şarap yortumuza katıldı tanınmış Dmitriy Jelezoglo. Selam, gagauzlar! Остались самые стойкие, поэтому танцуйте обязательно. Договорились? Давай, давай! Çok hoş dışarısı, renkli yapraklı heresi. Gözäl güz havası, Allahın yaratması. Hisseder bizim o içimizi, hem sevgiylän doldurêr üreemizi. Gözäl hem şaaplı bir güz havası. İ bän seni gördüm gözäl altın zamanda. Bir-birimizi sevdik bu renkli dünnedä. Bir-birimizi sevdik çok suuk güz havada. Давайте все вместе сделаем такое движение. Раз, два, три. Раз, два. gördüm. Gözäl altın zamanda bir-birimizi sevdik. Bu renkli dünnedä bir-birimizi sevdik. Çok suuk güz havada. Большое спасибо. Ребят, вы большие молодцы. Серьёзно. Остаться под таким дождём. Спасибо вам большое. Просто поклон низкий. И я уверен, что нас смотрят ещё онлайн, правда? Нас смотрят онлайн. Передаю всем привет, поздравляю всех с замечательным праздником. Ну а мы продолжаем танцевать дальше. Поехали! Zor vakıt geldi bizim insana. Bän braktım seni, gittim kazanmaa. Kaldım bän büün yalnız, kaldım sevgisiz, sensiz. Bana inan pek zor. Kaldım bän büün yalnız, kaldım. Yaşamak geçer, su gibi akêr. Sevgilim benim yalnızca bekleer. Neredä dooruluk, sölesänä sän. Orada sän, burada bän. İnan pek zor. Neredä dooruluk, sölesänä sän. Orada sän, burada bän. İnan pek zor. Gelsänä bana, sıkıldı canım. Bana pek zor bu dünnedä. Bän severim seni, inansana sän. Bän pek bıktım yalnızlıktan. Gelsänä bana, bän özledim. Спасибо, ты лучший. Ребят, вы лучшие. Продолжаем дальше. Поехали. Saa ol. Ne gözäl bizim Çadır, herersi kırnak, insana yalpak bu ana toprak. Küçeräk bir devlettä gagauz yaşar, nicä üç yıldız şafklı kasabalar. Hadi şindi oynayalım gagauz dolaylar. Neş insanın ürekleri girgin, dik durêr bayrak, bu ana toprak. Köçeräk bir devlettä gagauz yaşar, nicä üç yıldız, şafklı kasabalar. Hadi şindi oynayalım gagauz dolayları, birliktä biz olalım. Hem sabaylän, hem gecä yaşayalım biz iiliktä gagauz topraamızda. Hadi vay! Hey, hey, hey. Gagauziyanın başı kasaba Komrat, kaynêêr yaşamak, bu ana toprak. Köçeräk bir devlettä gagauz yaşar, nicä üç yıldız, şafklı kasabalar. Hadi şindi oynayalım gagauz dolayları, birliktä biz olalım. Hem sabaylän, hem gecä yaşayalım biz iiliktä gagauz topraamızda. Так, давайте попробуем сделать следующее. Я вижу, там в палатках люди. Дайте шума! Вас не слышно? А давайте с той стороны. Дайте шума! Лучше, спасибо! Saalık, Allah versin. İi, hadi şindi oynayalım gagauz dolayları, birliktä biz olalım. Hem sabaylän, hem gecä yaşayalım biz iiliktä gagauz topraamızda. Şindi isteerim çalmaa bitki türküyü. Benim bobamnan hem anamnan, isteerim onnarı çaarmaa sţenaya. Давайте, семья Железоглу, просим вас на сцену. Спасибо, спасибо. Çok saa olasın. Ребят, все, кто есть на этой площади, пожалуйста, подключайтесь, поддержите нас. Танцуем все. Hadi şindi. Gagauz televizionu, halkın televizionu.